yenge kieno, o yenge kieno, tuluveni, o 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 yenge kieno, tuluveni. Balongo, tukubamane. Ngeta. Balongo, zimboka batata na bamama. Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Ka tuta wakana kwa. Na kani bo kwa bata yoka mu balabala ka bata tuwa ko. Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Balongo ti! Tiya! Kubamane. Ngeta. Yeka batata na bamama. Yi ni ntangu ya tukabasanaka nsangu. Nsangu zitariri kintwari. Nsangu za malo, batêle nsi za ndozi. Nsangu zibakiri, zibakamane. Bonso batâ ti, ni mona ta mona mia kinzenza. Mio miwiri mia kinzenza, ni mina tusongaka vava. Buno ngati kwe tata to mama kindende, bakiri nsangu tusiri mu mbazi wa tata na mama siri. Tutondele. Tisonga kwani mpe, ndina kwani mama Mbembela Mbemba Makisi. Eka, me bala ba bibuku kwa mpe ni bakaka. Ntomono tonda bwa bwingi ntuka ntomono yangalalaka. Mu timoko ti tusiriki, tivutulu kunkarilaka. Beto bansoni buna bu tubelele wo, tubundisi mitu. Beto bansoni tubundisi mitu, tusimbasane mu moko. Abile beto bansoni bidiri ku tiya. Tutomono tukutaka bwa bwingi. Tiya tutomono tunakinaka bwa bwingi. Ntiana mama yibele hana têle ti vumbukeno nsala ya. Allez beto bansoni mpe allez tuvumbukiri ha timosi. Kuna bumpamukini buna beme, ma Nzambi tio busi butiele kwa mwatulu fioti kwa mpe mbakiri. Nsangu mpe ni wo kwa zisukini batata na mama. Tutondele. Batêle nti wirikila pi. Nsangu. Singa wa yenge tulombele. Singa wa yenge tulombele. Mpeve tata Matinguni, mu lulendo kaka bakwizila. Oh, singa wa yenge tulombele. Singa wa yenge tulombele. Mpeve ya tata Matinguni, mu lulendo kaka bakwizila. Oh, singa wa yenge tulombele. Singa wa yenge tulombele. Mpeve ya tata Matinguni, mu lulendo kaka kakwizila. Oh, singa wa yenge tulombele. Singa wa yenge tulombele. Mpeve ya tata Matinguni, mu lulendo kaka kakwizila. Oh, singa wa yenge tulombele. Singa wa yenge tulombele. Mpeve ya tata Matinguni, mu lulendo kaka kakwizila. Eka sukulu. Eja. Bavutulu tanga nkunga wo, wutâka ti: Oh, beto batata tusambila Mampungu. Tusambila mu kedika, ka disu ku ntialuka yaku. Oh, tiya. Beno bamama lusambila Mampungu. Tusambila mu kedika, ka disu ku ntialuka yaku. Oh, tiya. Oh, mu mpeve tiya tulweke. Oh, tiya. Oh, tiya. Oh, mu mpeve tiya tulweke. Oh, tiya. Tiya tulweke. Oh, tiya. Beto bonso tusambila Mampungu. Tusambila mu kedika, ka disu ku ntialuka yaku. Oh, tiya. Kwe bindende tusambila Mampungu. Tusambila mu kedika, ka disu ku ntialuka yaku. Oh, tiya. Mbongi bo tusambila Mampungu. Tusambila mu kedika, ka disu ku ntialuka yaku. Oh, tiya. Oh, mu mpeve tiya tulweke. Oh, tiya. Tiya tulweke. Oh, tiya. Oh, batata tiya tulweke. Oh, tiya. Tiya tulweke. Oh, tiya. Eka sukulu. Tiya. Eka batata na bamama nsangu batusiriri mu mbazi, ngati ko lwengere ku Tulanda nkuma bundo batata na mama tiele. Tutondele. Eka mu nti songa nzena tata Tarange beni, Tarange beni, musi Mbembe mwana Mbwala ntekolo Mbembe mbangi ntolosolo ya 14. Eka batata na mama ntama banza nsangu zena za samanana. Mwele nkunga, ntumulu wa singasa, singa wa yenge, lombele, bungu mpe ni wo kwa mpe wumbumini. Buna batata na bamama, tatale tieno kweto. Bankwa mambi, luzolo, nguria singasa basingasa. Peleko mu bitini kwa ba bilembolo salu. Tabonge tieno tifwanikisa. Bantu banwaka diamba, kulusila nemvo. Luzolo lubaka nawu. Hana bavukananaka, balendi sa tingwala ngonda ya nkaka, ka nataka ko, kaka banyimina ko. Et puis bo bata sa wo, fituke kuna fiyokele, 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 fituke kala. Tala luzolo luba nawu. Tala luzolo luba nawu. Banwa cigarette. Mbo banwa malavu. Bazebi ti mwe ngwala tinwa tiena. Beto bu tusiri bu tukwe vukana mu tukwe saririki. Bawuri mana zaba tata Tarange beni. Janelle yandi neti Janelle ku malavu. Kena koko. Donc, bobo basaka ti, musi wo bakiri kwandi. Mu kasa telasana. Wa matu mandanda ti, wa matu. Luzolo lwa mpila yo. Bawuri mana sumbasana. Bandoki. Mu mwini ni basa kwa ti ka bo bavilangane bulembo bwaku. Hana bakwe vukananaka nguria luzolo. Ambo ka beto mambote, bwena bwe, ka bisambiri. Tulombo lendelaka luzolo lwa mpila ya wuyo. Bwena bu tulombo lendela luzolo lwa mpila ya wuyo. Ka, mu bitini, bilembolo delakana, kwa businganaka. Ka bwabu, samu mfumu Matsoua. Batêle ti tabi milele, ma ANR bwabansoni, cotisation ye kwaku. Mpasi ti tabwa, ka, surtout, association zo zineti, mutuelle mio mineti, bamama babingi bemo. Ntoni ti balwata za ntalu. Kuna muntu mangisa yo ko. Kuna muntu mangisa yo ko. Et puis bo bahanaka l'heure, hana bakwe vukanana. Tia mwatu réunion, mu mwatu yibele, mu la coquille yibele. Muna muntu 2000, 2000. 12 heures tabi tatule. Ku mona bantu batula mu 14 heures. Ngati bière za tiwila. 12 heures ne fwana baturiri. Discipline. Batata na bamama. Ni haha tukena. Mbo ka bwena bo beto bisambiri. Ntiangu batêle. Bamama bele mpimpa. Ya mingi bo bakwikiri wo dema. Ya dingi bo baheni. Lumingu lwayoka, tiayokele. Tia tata. Ka tuzibulila mwelo ku kotelaka batata ko. Tuzibulila ku kotela bamama, bungu bamama, bubu tukuheni mwana wawu, bungu yandi pare kabele, mwana wa batata na bateme. Bamama mu nzo, nzo poso mwana wu, wa bateme kwa bongo kwa bongo kwa kakipa, ka lusa kwa mwatu, ntiangu basiri tifwanikisa tini. Ambo ka mama keti nata luzolo, keti yamba, kabele mu tula kwa ku tidimbu tineti, mama ni yandi, kabakasaka. Ni yandi kwe kangiki nzila ya nsamu ya mimbote. Ntiangu batêle ti, kani. Sungamane tieno tiya twa wuto. Mitu mio mio bu lukokese mi ku mbawu. Mabanza mo ma mabi, manataka titantu. Bungu mpeve mabanza. Mpeve mabanza. Bu tatala mpwana'aku, ni nge ta kweta, batala kwa yandi. Yandi zebi bikula. Batala kwa yandi. Ni yandi zebi sa mwatu, donc bamama, donc bamama, donc batala basungamana, donc mama ni yandi kwa ni yandi. Donc ni yandi wukatutuma. Bamama. Mabanza. Tiyoke tieno mabanza mawumu. Ngati muna muntu ka muntu. Kakala mu yandi kibeni. Ka batêle ti, lembo ya lembo basiri, kani vumbuleno bidiri, tia bidiri bia ya. Kani tabanza tamana kututantamana kwa, ni hana mfumu katêle, tia mikumira mina tima tibutulu muyikama. Buna bu tiba officiel, ni hana tuzaba, kantia nzila tukwenda kwe. Buna kampe kumbu tutanga nkunga, Tata Nsila ndi nlemvo. Ntangu nlemvo kayisiri koko katuka. Tata Nsila ndi nlemvo. Tata nlemvo kayisiri koko katuka. Muni kwenda kwani. Muni kwenda koko katuka. Buna batata na bamama, ntama banza ni wo batulongerele, basarileno ngolo. Beto twe bisambiri. Beto twena kumira mina, twasingaseno mwina wa luzolo. Ngati twende ku mantwala. Ka buna tala kani, bankwama mbi, wavutu tulanda mambu, mbi ka kambu bawu ni bisambiri. Bungu, bonso bateleke, bankwama mbi bu tuta zonza, luzolo nguria ngolo lweka nawu. Ntia luta mona, bimvuka biawu bi, o, mu mezo kele kota, mezo ka yinena ka mbongo ko. Ka bo benena, wo, we mu tala mutu, peleko tala bangwala batanu bebo be ba millionnaire, ba milliardaire. Buna kwa bata kuleba, bata kuzikota, allez bawu bakuyeni mipata. Luzolo bawu ni lo basingasaka. Ni sansa bata lusansa, ni mipata bata hana, bebo be nawu. Ngwala kamona andi mpasi. Ngati kamona ti, bwabu ni bubu butilakane. Mbo ka beto, twe mu kimpeve. Tala beto ka tusingasa luzolo lweto ko, ka tusingasa nsalasani, tasalasana beto na beto ko. Mbo tutomo wombela. Na kani lusambulu kwa lwawu lu, ni lwa tuta yimina ku bangwala. Ngwala bela kata bela, ngonda ya nkaka kata monika ko. Na kani tasa kwa tia kani twendi hana tuta nturusila na kani lusambulu lwawu lu. Bungu, lwa ntete ntete ni lolo neto ka tukwenda lwa sompa wuma ko. Ni lwa tuta lembana. Lwa tuta lembana. Ni muzolo tata mana bankwama, mbo batuyoka, mbo batubasila, mbo batusesela. Buna ni moko ma mabele neto, buna batata na bamama tusile na neto. Tutondele. Tata bamama, ni moko atoko nandi, bo mwene batata, ni moko. Ebu bataka nti, bonso, bu mwene nsangu, tala, luzolo wo lwena kati-kati dieto. Ntantu ngana ye kavutu kotele. Zakaka luvutu lususumuka, bu neti mu vutu kala mu mambi, ma Mpungu kazololo muna ko. Tingana tia batâ nti wamana losa, londa nkutu. Ka mpamba ko batêla tio batata na bamama. Bu ti kwiza kwe beto, tala mambi tubele sarila mu matola, mu bimbanzila, bubele takatukeno mu bimbanzila, takatukeno mu matola. Bo bu tamona nti ngwala diambu kata fusumuna ntadisi aku. Nge ti muleba. Bo bu tamona ti mpena na yo kwa, ni ntela wo ka wusa ndwazi ko, muleba, ngula leba. Mutela wo mu malembe. Bu mutela wo mu malembe, bu mutungulula mu malembe, ka mpe katutumuka ko. Ni kumusonga ni kwa nlembo wa mpamba. Wamana tutumuka, mu tutumuka, mona mpe ntamana bu ludelakana. Bele waso, ka ngwala, ambe luzolo, balombele bio zita se, kusandi bwa bo, bika musa bwa bo. Wumona, yandi mu banda kuna ku mubenzi, nzita yina bu pamuka, mabanza mana, makwabukiri, vutulu kala mu nzila. Ange wamana vutu mulala mambu, ludelakana. Ludelakane. Bo batata na bamama, simbasana tufweti simbasana. Ngati mbawu ya tumulema kati-kati dieto mu yoka biabio bia bitini bia bibi. Ni hana bazitela ti ya wuyi yeka mbandu ya tia. Bubeleke tabeno batia, tasukukeno. Ndundi zeto zalema. Bu mona ka tusa vutu lembana diambu ko. Mu ti ni bio bikwe tusenkaka. Ni bio bitukangaka mafula. Balembolo telakana. Ni hana bitela nti, hey, ambe tavumuleno mutu, ngati tiya tutuyokela. Tio tika tisuna. Tika bimbanzila. Meme mu buna, lukonda mane buna, tiya tuyokeleke. Batata na bamama tasaleno ngolo. Bobo busongele buna. Mukunga. Tutanga. Oh, nkembo we kune, ya ye, nkembo we kune. Adama na nunga, ya ya, nkembo we kune. Oh, baba nunga kwa we, ya ye, lulendo lwe kune. Adama na nunga, ya ya, nkembo we kune. Oh, pulusu ilweke, ya ye, lulendo lwe kune. Adama na nunga, ya ya, nkembo we kune. Oh, baba nunga kwa we, ya ye, lulendo lwe kune. Adama na nunga, ya ya, nkembo we kune. Ye nkasukulu. Etia. Ni hana kumi dia mina kata kwisingisila nsi, wuna vwama kwandi mu kumi dia mina. Malema, mpasi, nsatu, bimbevo. Ka bi muningasa ko. Kola, me telama katelama. Ni dina batata na bamama, tubunda mpandu, ka tuvwamane mpandu ko. Ne ni hana batubongelaka tifwani-fwani tia mbongi, tia tiya. Beto bansoni bu tukutama, tiya tutomo lemba. Ka tala, tamana sa ti muntu na muntu na mabanza mandi mu lemba to tike. Ya. Ka tamana lembisa tiya, bu baba bubote. Bo mpe bakwiza bubwana. Na mbuka ya bu yibayike. Bakaka bu tukwenda tiya kuna. Bakambele ni muna, balendi kubasila mwatu bizizi e haneke, ni tala kwa beka talaka bobo. Alu kwa balumbe. Ngeta. Donc batata na bamama. Ni hana batata. Yenge zole ta zola saleno. Yenge zole ta zola saleno. Oh, yenge zole ta zola saleno. Yenge zole ta zola saleno. Oh, yenge zole ta zola saleno. Yenge zole ta zola saleno. Oh, yenge zole ta zola saleno. Yenge zole ta zola saleno. Balongo tukubamane. Ngeta. Yeka batata na bamama, bungi mpe tulalumukini. Mu bunzonzi twenena, na mbongi mpe twenena, bunoko ni mu bunzonzi, batata na bamama silole. Tondele. Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Dibundu dia balongo ti! Tiya! Yeka batata na bamama. Lumbu ti tiena lumbu tia Amicale. Beto na beno tutambuli yo. Mu bungu ti, tingana tia tuwaka ti, lungwenia wadia sunia mbizi, isinga, tima mbizi, isinga, ngeta. Beto mpe, ni muna tuta landa muna mabona. Batata na bamama, ni ngolo tufweti sa. Yisa kwandi. E bibi bita kwe mangi, ni kani. Bampungu katulendesa. Samu ni samu, bu luwaya wo kwa. Bu luwaya wo kwa, bu luvukana, toma kwa wutoma. Toma kwa wutoma. Mpungu tata katulendesene. Tanunga bonso bo banunga bakulukulu beto. Buna bo bata wa kwa ti no mfumu Matsoua kuna Mabengele. Mu ntensa we koko bata tombe. Ngati bahana koso ya wuye. Bankaka wuna baka 10 francs, yeni. Wuna baka 100 francs, yeni. Wuna baka 10, yeni. Batomo sa mpe mu tinsa wini. Mais bu tomo tala mpe muna bankaka bana. Ka bena sala ku luyalu kwa. Ka bena sala ku luyalu ko. Bakaka beri koko beri kwe tutiki loso. Bakaka beri koko beri kwe sari bitunga. Bakaka beri koko beri kwe sari nsaba. Donc, babingi na babingi. Mais bu bamona ti no, dia wudi diambu dia beto diena. Timvumbi, tiloni, mu ngayo. Mu mona basiri, mu nsinsa. Ti bwabu, tala nsangu, mu bungu ti bawu, luzolo basiri, bawu, ka batarila manima ko, e hana ka babakila, ni buna mpe basila. Bonso bata ti, hana kalendele ni buna mpe sila. Batata na bamama, ka bwa bwingi tuzonzele. Buno ko, bamiyimbisi bo tutangila nkunga wumosi. Buno tutokolo tuheni zu ku batata Nsweki, batata mfumu batutwarisaka mu timvuka tia Amicale. Buno tuheni zu ku bawu. Buno batata, mama, nsolele. Ntondele. Amicale, Amicale, Amicale kiwisa kintwadi e, boni kwenda ko, boni kwizi kadi e, bala ba Kongo ka lumwangana ndi a. Bala bata Matsoua bankambi za meni bo e, yaye e mama Ngongo kela bala mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kadi e, bala ba Kongo ka lumwangana ndi e. Bala bata Matsoua bankambi za meni bo e, yaye e mama Ngongo kela bala mama. Amicale, Amicale, Amicale kiwisa kintwadi e. Amicale, Amicale, Amicale kiwisa kintwadi e. Kwenda ko buni kwizi kadi e. Bala ba Kongo ka lumwangana ndi a. Bala bata Matsoua bankambi za meni bo e, yaye e mama Ngongo kela bala mama. Boni kwenda ko buni kwizi kadi e. Bala ba Kongo ka lumwangana ndi a. Bala bata Matsoua bankambi za meni bo e, yaye e mama Ngongo kela bala mama. Amicale, Amicale, Amicale kiwisa kintwadi e. Amicale, Amicale, Amicale kiwisa kintwadi e. Boni kwenda ko, boni kwizi kadi e. Bala ba Kongo ka lumwangana ndi a. Bala bata Matsoua bankambi ba meni bo e, yaye e mama Ngongo kela bala mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kadi e. Bala ba Kongo ka lumwangana ndi a. Bala bata Matsoua bankambi ba meni bo e, yaye e mama Ngongo kela bala mama. Balongo tukubamane. Ngeta. Ka buno tuheni bunzonzi ku batata Nsweki, buno batata Nsweki. Tutondele. Amicale ti? Tiya. Mfumu Matsoua ti? Tiya. Ikamba tondo mingi batata na mama, ntete mono tisonga. Nzena tata Nkumbu ya Nkumbu, musi Mbembe mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, Nsweki wa Amicale, muntu wa lusulu ya kumi dia mina. Buna, batata kimokisi bavovele, ntama banza dia ntete avota bangula mama tukubikiri beto. Babwingi, babwingi bata tutela, tabeno na nsamu wa ntima. Même beto beni tukwizaka mbongi, nzaki ka yita moneka ko. Nzaki ka yita moneka ko. Tamana kwenda ko baba bingulaka Yesu, ba assemblée bo kwa babansoni, moro kwa batele. Diambu rekwe, mo banatana, mo batelama. Mais beto bisi Kongo, tiari tiatingi. Nga bu yina mana yula kwa, ngana ku batata, batwe mu Amicale bakwa beko, ntama banza dizi ka yilunga. Ku bamama mpe dizi ka yilunga. Buna ni mu zolo ta nti, bora bakamba mu lumputu, tabetieno na conscience. Tabetieno na conscience. Mfumu Matsoua, mpeve yiri kwe mutwarisi. Beto be bu twe mu lusambulu, bu twe mu tindi tia mpeve. Ti tabeno na nzaki ya nsamu. Ka tubanzi kwa bu tukwiza mbongi, mfumu Malanda bu kazonza, bu kazonza, bu kabangula, bu kabangula. Amicale ti, tukarisi tiya. Bu tukwenda kweto mu zinzo, Amicale. Tiari tiatingi. Ka nsamu wo wuta kota fwa zakala. Mora bata tutela, twene nwana ti mu lusambulu, ngati yaki yaki rebe, ngati muna lumumuna, miamiakulu miayoka bubote. Bungu miamingi, miamingi wuta bwabana mi. Miamingi, miamingi. Ntangu zakaka tiari mitata. Babingi bata bingula mfumu Matsoua mu bifulu. Ka vwanzila ringi. Nsamu, Wakasa yirika wa mbote, mu nwanina kanda ndombi, ka bata wa tambula ko. Ni mu zolo tâ ti bantu yiri bita bena, kâ beto, tudiri fwaro, ti tasarileno ngolo, ni tubâ kwa beto baya, beto batanu, tatelameno, ngatu tweneno ku mantwala. Nga mfumu Bitsua mpe yandi beni, ngatu katelamana katubakisa. Bungu mamingi, mamingi, mpeve mamingi ta songela. Balembo nandi tu mpe, nsangu ni za bata tuturisila. Kâ beto, bu kwa bu tuya mbongi, tatu mona kâ bu tuya mbongi. Ka tuya bâ na nzaki ko. Milele basumbiri ko, milele mio, ka mita kwenda ko. T-shirt mpe babakiri ko, za babakiri ko, t-shirt zo mpe ka tuta za yula ko. Kâ ti nlele kwa wubele wa matanga nga ntama banza. Nga, à combien ti 10 000 nga tudukisi yo. Kâ 3000 kwa. T-shirt 3500. Mpasi za zita bwa. E kaka wena nsamu ko, kâ ba batêle, bana babakula mbo banunga, bana babakula batelama, tama banza, yaki yaki mbo dibâ, mpeve tata Mampungu Tulendo, mbo yisonga bidimi na mangu a kati dia bawu. Beto bansweki, ma tubakiri mu laki ya lolo, batêle ordre du jour mu lumputu, tini tia ntete, vérification de présence, mbo tubangula manima. Tini, point ya zole, proposition et adoption de l'ordre du jour. Point ya bitatu, compte rendu des préparatifs du centenaire. Point 4, cas de maladie, tata Malonga, tata Yula, tata Boluma, mama Nsayi, mama Mpasi Pierrette. Et point ya bitanu, ni divers. Batata na bamama, point ya ntete, ni mu tala lutangu lwa twena, nombre ya twena, bo batwe mu Amicale, biziri ku timoko. Tama banza mama Vumbukulu, nkumbu za tutsonekene za bo be présent mu laki ya lolo. E point ya zole ni mu singasa ordre du jour, mandanda ma tukubikiri beto bansweki. Ntama banza lando ta kwe landi. Point ya bitatu ni mu luzonzela mio mita yôka, mitari nkinzi wu tutari wa centenaire. E point ya biya, batata beko na bamama beko bakotele bimbevo, bena ba amicalistes. Bimbevo ni bia bita tatamana kati dia ba amicalistes. Tata Malonga, bo basonsomona mia miakulu, tata Yula, bamama Nsayi, bamama Mpasi Pierrette, batata Boluma. E point ya bitanu tutêle divers. Divers, buna bu tweka, ngatu buna bu tukangiri beto mandanda, beko bena nsangu. Beko bena nsangu. Ntangu ti beko bena nsangu, a meno nsangu ze nani? Lusiri mu mbazi beto bansweki tutsonekene. Ngatu muntu yo ko ku batata peleko ku bamama, bakamane mu nsangu. A ngatu, diambu dio ko beto bansweki tuzimbakane. Wawurikila pi nsangu. E ka buna batata na mama mbo tusingasa makonko, ordre du jour. Matondo mamingi. Buna mbo tuhana zo ku tata Nsweki Nganga, ngatu katubangurula mama monso ma tudukisi mu mbazi. Buna batata ba nsilulu. Tutondele. Dibundu dia malongo nke! Nkembo! Dibundu dia malongo nke! Nkembo! Amicale ti! Tiya! Ti! Tiya! Matondo mamingi batata na bamama. Mu nzena nganga, nganga badila nze musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki kazimba dia mwenda tsema mbongela kwa tiana kwa Amicale. Mu kimbangi vo ntwalusulu ya kumira mina. E ka batata na bamama, bonso bambuta za bantu babanguri, bitini ka bitini ko bele. Buna ni mu sansumuna Amicale, bon, mbo tukwe sa na lumputu, tukwe sanga se, ngatu mu vungula ngwilu ya mbote. Batêle ti compte rendu za préparatifs za centenaire. Bwanaka, ni mu sansumuna mu tuturisila ku babo, mandanda mata kwe landi mu nkangulu, nkinzi wo wa mvula 100 za Amicale. Tete bena Amicale nta banza, watu wiri mana zawe. Beto bansoni, Amicale, centenaire kata sa fêter 100 ans kata sa bwabu. Amicale ni nti? Amicale, société de secours mutuel, d'entraide, de prévoyance et de bienfaisance, créée par André Grenard Matsoua le 17 juillet 1928, pardon, 26 à Paris, en France. Beto bansoni tuli mona zaba. Buna 17 juillet 2026 yayi, mu yita ma sa 100 ans d'existence. Tisalu tiatiansoni tia sala mfumu Matsoua, mbo tiayizi bela symboliser mu Amicale. Lutte yayansoni yi kasamene, mbo yayizi bela symboliser mu Amicale. Buna dimbu tia tinene ha kati dieto, mvula nkama za wuzo, centenaire ya wuyo, 100 ans d'existence. E nta banza mu bubu twe haha, ka tusa vutu ya mona ko. Bu tumona yo bubu, diambu tavutu kwiza butuka mu ntangu kwiza. Ka tuka bantu bakaka nta banza. Buna, beto bu twe ba amicalistes, samu wa mpila yiyi, tumweni ti kani ka tufwana tabika wo bwa wubu ko. Ka wena bantu ba beto kaka ko, mu bungu ti mfumu Matsoua bantu babansoni. Ni mu mwangasa wo mwansoni, ni ba kisambiri, ni lomba kisambiri. Bo kwa babansoni weti, musamu ta Matsoua, wa mu buma mu ndunzi. Wa kazololo, mwelo wa mwasi. Beto babansoni. Siège ni kuku twena, 94 rue Alexandrie, ku Bakongo. Maintenant, les portes sont grandement ouvertes à tous, tous sympathisants mu vision, peleko mu lutte ya André Grenard Matsoua na mu création ya Amicale. Apport, ni ba financier, ni ba intellectuel, ni ba logistique. Nous sommes ouverts à toutes sortes de partenariats ou même d'aide. Tuta sa lancer demande de soutien ku bo kwa babansoni. Demande de soutien ku ba particulier. Demande de soutien ku ba ONG, ku association zo ka zazansoni, toute institution ze zita mona ti bayenda kutu bakisa. Donc, nous lançons l'appel à tout ce monde-là, mu kwizi kutu bakisa. Mu bungu dia nti, weneto, samu Amicale wabâ, samu centenaire wabâ, wazanguka. Nous avons jugé bon, twabonga salle ya yeti ya yinene, yina kwiza bantu babingi, ni ba bisambiri, ni ba bisambiri, ba makala ka bo ka babansoni, twizeno twalunga, na twawa. Bu tama kwiza, nge mpe zebi mpe banguri, we mbo zaba mpe wiri. C'est ouvert à tous. Le 17, mbo tubonga du 17 au 19 juillet. Buna tata na bamama, tukeri mu haha tuna beto ba amicalistes. Amicale bonso batêle. Tulendi bo bosi bangwala bakutu lamburi koko. Bo tala ka balamburi ya koko ko. Ni beto beni tufweti ko sarila ntete ngolo. Bonso bu taka nwani mu cotisation. Malembe, malembe. Wuma tubele, wuma tuka. Ka tasarileno ngolo, mu bungu ti bwa bwingi bu tatomo tombana diaka. Bwa bwingi bu tama tombana. Mu Amicale. Twele tsoneke, ku babonga ni kutu bakisa, ni mu kela twena, bala bambila mpe, kuna eti, babu ta kwe singa. Tusambiri, tata Mpundu wa biba bakutu tenseka koko, basa bimangu biawu musamu wenda mantwala. Kâ beto tasarileno ngolo. Bo bu taka ti mansuka ma ngonda, tinsanie. Talambulakeno koko. Lendi lundaka 100 francs, 100 francs, 200, 200 par jour. La fin du mois bu yifwana, beri na tsuka tiadelakane, wizi turisa. A kubakira ntangu kwe. Tambila satala momo, ni lo baka na frais. Fo si bawukiri, sa zo. Ka si bawukira ko, tambika ka bobu lendele. Pamba ko, musamu wa neto mipata wutama tombana. Buna Amicale, préparatifs, ti haha twekena, nzala ta kwe diati. Ku luyalu mpe, twalele lomba mpe luve. Autorisation yatele lomba. Nous sommes en règle. Ni ba la mairie ya Bakongo, ni ba préfecture. Nous sommes en règle. Buna, nkinzi ka wena kani tondo ko. Ni beto ka tusiri nawo, taseno bu nsungu mu mipata, mu cotisation. No tata na ba amicalistes 12 000, 12 000 tatele. Kana te bwa wubu, bake, batiri hana. E ka ngati kambe, muna ntangu muna tuku hana mbala mosi. Ka tabanza mu buke buke bubote, bwingi. Bwingi. Buna, ni hawo. Marnière, Tayirikisi. Akula kambe mena mbe. Mbuta muntu masa filmer ntangu yo? Mbuta. Mampembe mewo, mandombi mewo, mabasiri bitsono, centenaire ya Amicale. Marnière momo, nga wutomo tala, mako nga mampamba. Akani bweti mpata mpe, mwa mpasi. Buna na bo basiri dessin zina bitsono ko bina bia yana. Ni bu ta mweni ta sa 3500. Marnière, 3500 quoi. Mulele wuna wuta mona hana. Mulele wuna 3000 quoi. Mulemvo bu tata kwa. Mu bungu ti bamama beno tumonaka bu lwataka ma super wax, ma viscol, lwataka ma ntalu. Ntangu zakaka ku dizi kwa wele, enterrement kwa wele. Siri wuna mulele wa ntalu. Mu bungu ti kuna tabi wa sapa, tabi wa moneka. Bumfumu bitiwa mpe wuni yandi. Tasapeno, tatomeno, tamonekeno. Buna, bakiri lenda mpe sumbila mpangi'aku. Tala ti, zi bawukiri sumbila mpangi'aku. Buna, taseno nswalu. Wabele nga makulu wa, takulu tuma diaka ma kaka. Mu bungu ti ntambe mbo makulu wa. Taseno nzaki takulu na mati bakila. Mu bungu ti malembe, malembe, toko yene ntapa maka, pa mawiri. Oh, ka manière. Takulu na mpate bwabu nga ti, tuma ma kaka. Toko no, se twalu twalu. Buna ntabanza mu préparatif, zo ni nsangu za nguri. Ka tumona andi kani wonga, twena en règle, ku luyalu, bia bia ntini, za tuma luyalu, bia tulumona nungisa. Ni mu tatamana tuli mu kwe nungisa. Buna ni beto ka tusiri nawu, tata na mama, zo ni nsangu. Na mivwatu mi tulwata mu bilumbu biobio bi tukubikiri, bia bitatu. Du 17 au 19. Buna mivwatu ni, na tutarila mi. 3500 marnière, 3000 mulele. Bitini, quatrième point, kitini kia biya. Cas de maladie. Batata na bamama, watuwiri hanti, Amicale Entraide. Nsala sani, kunzika lungu, lungu nandi. Wakondokana kotoka ku Amicale. Ngati, wabâ na kanda. Aka, ambe muntu bâ mu kanda. Ambe mu kasala sani. Bubu tusiri bwabu ba amicalistes, mikukunungu, na ningana nika. Beko be ba, baningana. Tata Malonga bubu tazonza, ku lupitalu, ku CNSS, ni koke. Timbo mpe tiasioka. Tata Mpunga sabi mangu. Timbevo tia grave. Il est gravement malade. Il est alité ku hôpital ya CNSS. Batata Yula kuna mpe ni diari mosi. Yandi ku nzo kena certes, mais timbevo tia mu stade ya grave. Mpati mu ta matumba. Ba mama Nsayi, pareil. Tawiri nsangu mpe mama Mpasi Pierrette mpe, mama mpe, kuna mpe nitu ya ningana. Buna ba Amicale, mipata miamingi mitama kutu tomana, mbevo, ziya, zo ni si tuzebi, ze mu kaza ngolo. Soka mpe, bo, beti, kwe nwanina, na bimbevo. Buna, mpata mitama tomana. Ni wawu mpe, tuta sa profiter, mu lomba aide ku bo babansoni, vraiment, bo bazebi nsamu Amicale, peleko bata dinga bazaba wo, peleko bazololo wo, peleko bata wa kwa badinga batomo wa zaba. Beto, nous sommes sur l'entraide, sur la bienfaisance. Mais on le dit ouvertement à tous, nous sommes à court de moyens, de moyens financiers. Nous lançons un appel de soutien, un appel d'aide ku organisme zo zazansoni zina kutubakisa, bo be mu social, bo be même mu culture. Donc, tubakisa, l'Amicale est là, elle vit, mais elle est secouée. Aide tama lomba, aide financière tama lomba. Mu bungu dia centenaire ya neto, parce que ça demande beaucoup d'argent. Mu ba wuta ya wayila, ya bela, par rapport na envergure ya nsamu, ntangu zakaka mpe million. Ka ya ka tanu, ka sambanu ka. C'est des millions. Bu tomo tala, mbo bu ta ya wayila, mais ya bela, ya ba ya zanguka, ya ba vumi, ya ba valeur, ta sa valoriser en granard ma, tu vois, bu œuvre ti kasa. Ça demande des millions. Mais beto, on n'a pas des millions. Mutindu ka bu ta sala, bu ti samu wutu zololo. Ka wena ko ti bu tusiri bwe ka bo mbongo ze neto. Wo neto nsamu wabela buna. Ni bu tusiri wo mu niveau yina. Tamana lembana kwa mpe. Ka nsamu ko, tusiri mu wa tulendela. Mais beto, on aurait voulu que vraiment wabâ ASL national et international, digne en tout cas de ce rang-là. Mais on n'a pas l'argent. E ka manima kala pele, mbula mpata, muti mpata, mutu wa mpe sariri. Ka mia tukekolo mu ntangu moti mu kutu sarisa. Nous vous demandons de l'aide à tous, particuliers, ministères, ambassades, bo ka babansoni, ONG, be mu social, na be mu culture. Vraiment, nous lançons l'appel, nous avons besoin d'aide. Nous avons des cas de maladie, nous avons le cas de centenaire, yita ma kutu tomba na mipata. Et tout le monde est convié. Ni bu bâ ngunza. Déjà, bu siri bangunza, bawu c'est les prioritaires. Ba matsouanistes, c'est les prioritaires. Bawu, ngolo wa mwasi mpimpa mwini. Mboko na boko babansoni, ni bu bâ chrétien, ni bu bâ musulman, dibundu dibâ. Kuna discrimination ko. Kuna discrimination ko ya race, ya ethnie, ya nationalité. André Grenard Matsoua, bu kayirika Handicap, c'était pour tout le monde. C'était pour l'égalité des droits, l'égalité des chances à tous les peuples. Équité à travers les peuples. Yo ni vision ya Amicale. Nsala sani. Donc, il n'y a pas de discrimination. Oh non, mais beto bu twe ba nordistes, oh, beto bu twe ba sudistes. Muntu wawansoni, wena, moi, d'abord de la création de l'Amicale, mais il y avait tout le monde. Il y avait des Blancs. Il y avait tous les Africains venus, enfin, venus de partout. Donc, Amicale kena na discrimination kani ye mosi ko. Oh, mais bu nze musulman ngati wa nkumini kuna. Yiza kwa ku mwelo wa mwasi. Donc, l'Amicale est ouverte à tous, nous convions tout le monde, de quelque nationalité, ethnie, clan que ce soit, où qu'il soit. Venez tous. Il n'y a pas de religion discriminée ici. Non. L'Amicale est ouverte à tous. Buna batata na bamama, za nguri nsangu ze neto ni zawu zo. Surtout demande d'aide parce que misamu mi neto mia minene mia mpata mita ma tombala. Nous sommes à court de finances. Samu wa mwana bâ mu niveau ya banda, ka yisira faute ya beto ko parce qu'on aurait fait avec le seul moyen de bord que nous possédons. Wamana zanga mpe, matondo ka mpe kwa bo babansoni bakutu bakisi, balamburi koko. Venez tous, venez tous, venez tous, autant que vous êtes, autant que vous êtes sympathisants mu vision, lutte André Grenard Matsoua, mu salu sala André Grenard Matsoua. On veut de vos apports institutionnels, logistiques, financiers, intellectuels. Bia biansoni bi luzebi. Venez tous, en tout cas, nous lançons l'appel à tous. Mboko kwa beto mpe ba amicalistes, tazabeno ti, tekela ti bakuyikila tima. Bu wa tusiri luyingu. Ka, nge mpe totekela na tima. Mbongo ti ngwala, lendi hana, lendi lembo hana. Beto mpe tasireno ngolo. Mboko mpe, bangwala, ni bu hana, ni bu lembo hana, yiza ku centenaire. Tamana baka bonso basala yina yo tubele mu sala. Ka tubula bonso ko tala ntoto mpe mpasi, nkumu mfumisi wata zangula. Venez nombreux, venez tous, venez tous. Buna mu bukufi, tata na mama zo nsangu zi bele neto, musamu mbazi, seno mulemvo. Tala nge beni musi Mbembe mwana Ngwala ntekolo Mbembe Mbangu nkolo sula ya 14. Eka batata nsweki bureau ya Amicale beni tuwiri. Ka beto tiyuvu bonso na mazu mata kwe weti Amicale lwakankatana yo. Mboka mbwabu ngana yawu wa tufutulu wa lusiri mbila ku bobo balendi kutubakisa. Mboka ngana wawu ngana ni bo tukasile. Buna batata na mama silene. Nkembo. Ni muna malongo nke. Nkembo. Ah! Batata na mama silene. Tutondele. Ka ngana busiri musamu ta Matsoua. Amicale ka mi wabumbila ntulu ti me kwa mvula ta Matsoua. Bunsungu busiri. Nkatu. Ah. Amba bo be ku Sénégal. Amba bo be ku Mali. Amba bo be ku Bénin. Amba bo be kuna Mputu. Amba bo babansoni. Muni bu tutêla. Amba André Grenard Matsoua, ba makala ka bia baze. Bika bia bisambiri ko. Ba matsouanistes bo babansoni mpe yandi mpe bazebi. Mboko babansoni, mfumu Matsoua yandi bazebi. Mboko beto ba amicalistes, beto tutêle ti kani beto ka tumuvwiri. Kani beto, initiative kwa tubakiri ni ti kani, comme centenaire yituriri, bangwala ngati ka bata wa zaba ko. Beto ta tsokota wo, bangwale centenaire ye kwa wuku. Nous avons même pris l'initiative ya sa mikanda écrit, lettre écrite, ta mona tambika ku quelques dignitaires, ngunza zozo zi tuzebi. Tavutu ta e bu mpe. Beno mwangase nsangu ku bo babansoni ba tulembolo zaba. En tout cas, ka babanzi lésés, bu tulembolo basila lettre. Mais tala nti ils tiennent à tout prix faut lettre. Batuhana kwa mpe nsangu ya nkumbu za mabundu mawu na adresse, nous allons faire les lettres, mbo tukwe tulisi beto beni, à nos frais, ni ku bantu ku Masengo, ni ku bantu ku Nkombo, mbo tusarila ngolo tatula kuna tuyisa hana mukanda. Bangunza babansoni, nous avons lancé la lettre, information tout le monde, hein, hana ku bo bata lendela ngu baka. Parce que les ngunza, nous sommes nombreux. On peut pas les connaître tous. Mais nsangu tout le monde, hana ku babansoni. E bo bata wa message mimi mpe. Ah, bazololo, nous sommes Amicale. Nous sommes au numéro 94, rue Alexandre ku Bakongo. Mboko, kwa bele ntangu bu tasiri mikanda miono, il y a eu certains ngunza batambuli appel. Ni kumbe tabele mpe, baka nawu tabele salaka kintwari. Nous avons siégé ensemble, mu kwe sari mu bungu dia préparatifs ya Amicale. Bu twele, bu tulumana kabasana masonsa mabanza, tuyisika mawuma ga mosi. Baka be koko bata ti, ah, beto ka tukotaka, mu bungu ti bantu, twayitula stade ya sa établir bureau. Oh non, faut sa établir bureau, tout ça là. Ah, d'accord. Tusiri mpe mbila babansoni, tia yizeno nga ti taseno monter bureau. Ni kuta mvukana kwawu. Bakaka batêle nti, faut taseno bureau. Bakaka batêle nti, ah, maka bureau tout ça. Ambe bureau kwa rera Amicale. Oyo tavutu kwe sika ba élire ba président, ba vice-président, ba secrétaire, na babansoni. Présidence, bureau ya Amicale tika sa yo assurer. Mboko, beto tama kwiza mabundu ka mabingi twena. Mo twendi se gérer sous-commission, sous-commission. Parce que, ku présidence, nous avons quoi ? Le président, le vice-président, na secrétaire général. Trois personnalités. Bon, mabundu momo mamingi mena. Nsari bundu bahana présidence, nsari bundu bahana vice-présidence, nsari bundu bahana secrétariat général, e nani balembo mpe hana. Mu lembo sa nti twendi, twayosoka ntangu mu kwe se, mu kwe nwana mu miawu, ngati tikani. Amicale tika sa gérer présidence yo, mboko mabundu makaka, mbo tukwiza, mbo babonga responsabilité za chaque sous-commission. Ah, sous-commission organisation. Président, secrétaire kingandi, yitukiri mu mwatu mu dibundu kaka. Ah, culinaire, ah, logistique, ah, sécurité. Toutes ces sous-commissions-là seront présidées par les secrétaires venus d'autres obédiences, d'autres paroisses. Ni bo twakangila wo, ya wo. Mboko ni ko ba, mbangi za baleze, bawu bata ti, beto ka tulandanga nsamu ngo wu tulembo belanga na responsabilité. Beto nta mone bu ti, ah, amaka, ambe bu taba président ya sous-commission, mais n'est-ce pas une responsabilité ? Bon, certainement, bawu, ti ke ba mona tio. Bon, ka tula ti bo wuna, mais on présume que bawu ka mpe yi ke ba mona yo responsabilité. Ni bata ke na bawu ka bakotanga wu, bitini, balembo belanga na responsabilité ko. Bangwala bana, babenduka. Ntete bu ti, yaka tata, mwelo wa mwasi. Mpimpa mwini mwelo wa mwasi ku centenaire, yizeno ko na kazena tondo ko, mbongo ti mfumbi tio beto babansoni. Bakaka bata ye bu nti, ah, Amicale, ntangu ka yafweni ko. Beto têle ti, ah, abu ka busiri ntangu, yi ni centenaire. Ambe beto ku luyalu kwa tukwe lomba permission. Mbo tusa adresser demande ku luyalu ya autorisation. Ba luyalu batusila orienter ka bu tusila. Ah, kani sila ne bubwe, ah, e bu kani e bubwe. Beto tulendi ordre zina, mbongo ti luyalu ni ntumaka. Mbo ka ntangu ya téléphone ngana ni ye. Bo yika, ka tusa forcer muntu ko. Bawu bata nti, bawu ntangu ka yafweni ko, mu musamu tama, tio mu toko duka e bu ku mbazi. Aka ngwala kariri kwani, forcer le musa. Kana te lumbu ti mwelo wa mwasi, wo kwiza, wizi kuna ntondo ko. Na te ku centenaire, beto bansoni twizeno, ka zina ntondo ko. Bakaka batêle e bu nti, bawu ku deuil batiri. Bitini bena wo mpeve kazonza, kata nti, bawu ku deuil batiri, ka batoko landa bitini ko ku mbazi e bu, mu nkumbu tama tiwa. Na te deuil yina mbu yiwa, mbo bakala kuna ku batomo kwe sikamana, mboko ni nsamu tama tiolo futulu dukila ku mbazi, kayusila babansoni. Beto mpe, aka watu wiri. Nta vutu te bu nti. En tout cas, mwelo wa mwasi. Tala nti tubwiri bonso mpe deuil mpe yiwiri bavo centenaire mpe, ka zina ntondo ko yi, yizeno. Centenaire ka yena kwa nti. C'est vrai que Amicale. Mais mu tama tio bantu babansoni. Ni basa nti ka basiri participer mu organisation ko. Beto, on ne peut pas se permettre, mu tâ ti, beto ka tusiri organiser, ka tumana na ka ngunza mosi kuku. D'abord, c'est pas digne de Mfumu Malanda, de un. Deux, c'est pas digne de l'Amicale, de la vision d'André Grenard Matsoua. Et c'est pas digne mu kumira mino tukwe landi ki beto. On ne peut pas le faire. Tamana wa sa beto ku beto. Tusiri trahir kumira mina. Tusiri trahir âme, mémoire ya André Grenard Matsoua, on ne peut jamais le faire. Buna, mbuta za bantu mu tiyuvu ti ludiri ki, l'Amicale jusqu'aujourd'hui est ouverte ku bantu babansoni. Ni wubâ ngunza, ni wulomba ngunza, ni wubâ païen. Parce que wuzakana mayindu ma mbuta mu bungu dia nzengululu ya Amicale. Buna mbuta mu bukufi, zo ni nsangu, ni mvutu mu tiyuvu ti lutudiri seno mu leto. Tutondele. Matondo mamingi, mvutu yidukiri za tuwiri, ka tiyuvu diaka. Ngeta, bonso bu lusiri mbila. Waka ne? Bu tusiri mbila. Bu tusiri mbila, matondo mamingi. Waka ne? Bena mayela, bena mvwanungunu, bena moyen. Biziri, tala ti baturiri. Bizi tula, buna bu singane mpe, nkinzu mpe, événement yiyôkele. Mbo ngana hana manima. Beto, autant que Amicale, bureau dia Amicale, ngana hana manima. Abe, ni wo bu sukina wupeleko hana manima. Projet zeko, mabanza meko, mene ti, Amicale kavutu landa, ngati mu tatamana wupeleko ngati, mpasi événement kwa yita yôkesa ni wo tusukina buna, tiyuvu tiaka ntiawu tio buna, tusileno ndembo. Nkembo! Amicale ti! Tiya! Ti! Tiya! Matondo, tumono tonda mu bivu bita maduka mu bungu ti, bia ngula bia vumi biena. Batata na bamama, Amicale, ka yena ko ti mu bungu dia centenaire kwa. Mu bungu ti Amicale ya kiyilamana, nzete kwe diatiki. E tuzi ya bonga, Mfumu Malanda wizi bonga mpe, avant même centenaire. Bu bwana ka centenaire yizi kutu bwana en plein exercice. Ka yena ko ti beto ni tuyôkele, kani, mais Amicale yizi tu bwana mu ntangu yayi, ntangu mpe ta zangula. Centenaire mbo yiyôka. Mais la vie de l'Amicale continue à faire son cours. On veut même que Amicale ya vutu kala buna bu yabela, c'est-à-dire ya vutu bâ international. Bo babansoni, Afrique de l'Ouest yayansoni, nate kuna Mputu, matomo mamansoni, mavutu sa adhérer Amicale ya vutu kula ya bâ buna bu yabela. Donc la vision, elle est grandiose et à long terme. Beto mpe, on ne sera plus là, on va passer. Bo ba kuzibonga, nati bikwe yende. Weneto Amicale ya vutu kala buna bu yabâ ya bantu babansoni. Donc, nous avons des projets. Tamana baka finance zidelakane mu bungu dia réalisation ya matu ya centenaire. Et que kusa rythme. Ensemble, pour tout vukana, nous avons par exemple des projets agro-pastoraux, par exemple, je te laisse lancer. Parce que nsalasani, mais ça demande les fonds. Entretenir les gens, aider les gens, mais il faut des fonds. Mais les fonds mpe, faut pas, Amicale, ça faut kalombaka, il faut mettre en place les unités de production. C'est ça que tabâ mpe indépendant financièrement. Donc, ensemble, mbo tutala eka, bisi tubakiri, ziniza. Mu kumira mina, c'est la transparence. Beto mu kumira mina, tuyina transparence. Zi tubakiri zini za organisation, de toutes les façons, nous serons tous ensemble dans l'organisation. Salle, tant. Mwatu, tant. Sono, tant. Zisiri, tant. Bo tuseno. Amaka Amicale ta poser nandi. Ah, nous avons un projet agro-pastoral. Ikwe kele ke tuka ntama. Finance kwa yi mangaka, nuit et jour, en continu, mu kwe lomba subvention. C'est aussi une occasion. Et même le siège ya Amicale. Amicale, koko kutwena ku Mfumu Malanda. Mais Amicale faut kabâ na siège ya yandi beni bâ indépendant yena ti, si un jour Mfumu Malanda sa mbe président ya Amicale ko mpe, muntu wa kambe, wa kambe président, wiziri mpe, wizi bâ, wizi sa siéger kwa ko. Donc les projets sont nombreux, sont multiples. Et donc, mbongo zo bizi tula, l'Amicale va continuer son cours et les projets agro-pastoraux na siège, na équipement ya matu, ya siège, na bo bwabwansoni. On veut aussi qu'un jour, ta mpe na microfinance. Amicale kabâ na microfinance yena eti, lendi defisa ko mbongo ba membre, ba membre, bo bakwe tenkari, bakwe sa activité, beka vutu kwizi karisaka, ainsi de suite. Voilà un peu les projets que nous avons. Donc, ta sa monter microfinance, ta sa lancer projet agro-pastoral, tabâ na siège yibâ national, yena ti, olo tuni futi ba, c'est tino, bo basa élire président ya mona, twele ku nzo andi. Basa, non, kabâ na siège yeti ye koni ni wo yena, chaque présidence, ni kwe kwizi belaka siège. Voilà, mu kufumu tele bantu, mvutu, mvula na hana mu bitima. Taba nengo abo limbisi, nazali bongo mbuta Tadi Ngebeni, oyoki bongo mbuta nganga awuti komanola na lopoto to na Kikongo, kasi tokomanola mpe mwa ndambo na Lingala na mai oyo ezolekana. Lelo ezali samedi ya suka ya sanza oyo tozali. Lomingo. Ah, bolimbisi. Lomingo ya suka. Kasi lomingo ya suka biso tokutanaka mpo na kotala mai oyo etali association Amicale oyo Mfumu Matsoua akelaka le 17 juillet 1926 na mabele ya Poto. Kasi lelo oyo tozoloba, association Amicale evandi awa, ezokambama na Mfumu Malanda. Kasi le 17 juillet ya mvula oyo tozali, ekokokisa 100 ans association Amicale. Kasi bambuta banengwa, batata, bamama, esengeli toyeba Mfumu Matsoua azalaki nani. Toyokaka ba avenue Matsoua, école Matsoua. Mais kasi toyebi te aza nani. Mpo na nini lelo biso tozolobela ye? Mais asala mosala monene. Kasi mosala na ye nyonso asalelaka yango na association Amicale oyo ekelamaka na mokili ya Poto mpo na kobundela poso moyindo. Congolais kaka te, poso moyindo, mpo na kati ya association Amicale, ba Centrafricains bazalaki, ba Congolais ya biso bazalaki, ya ngambo bazalaki, ba Maliens bazalaki, ebele. Na mondele moko mpe azalaki, ye mpe apesaki mpe ndambo ya pata ntango bakelaka association Amicale. Mais lelo, na centenaire oyo, tolingi bayebisa biso nani azalaki Mfumu Matsoua. Biso nyonso toyoka. Mais kasi mpo na sango ekende, tolingi lisusu te ke tozalaka kaka na kati ya ndako awa to mwa esika oyo tovandi awa, tokomi kolobela Mfumu Matsoua te. Mpo Mfumu Matsoua likambo na ye ezalaki ya bamboka ebele. Ni wana tolobi te esengeli tobima, tozwa ata ndako ya monene, salle ya monene mpo na kolobela Mfumu Matsoua azalaki nani, association Amicale akela yango na ntina nini. Ti lelo akokisi mvula 100 ans, mvula nkama, makambo nini toza na yango ya kosala mpo na lisungi, mpo yango ekelamaka mpo na kosunga bato. Bambuta banengwa, oyo tobeti mbela. Mais kasi lokola likambo mpo na ekende mosika ezosenga mpenza mbongo, wana tokeleli bolimbisi, kasi tokosenga na baoyo mpenza baza na bolingo ya makambo ya ndenge wana, ya kotombola bokoko na biso, ya kotombola baye oyo basalaka mosala na mabele na biso ya bayindo na l'Afrique. Esengeli boyaka, tosungana. Mbongo, toza na posa ya lisungi ya mbongo ya pata. Po tokolouer ba salle le 17, le 18, le 19. Ba conférence ekozala. Makambo ebele ekosalama, mais kasi ntango tozotala, ekoluka pata ebele, ekokoma ba millions. Moko te, mibale, même misato to mine mpe ekokoka. Lelo, toza na oyo, ba marinière tosali, maputa mpe ezali, ezotekama awa, marinière mosusu ya moyindo, mosusu ya pembe, bakolakisa bino na bilili. Na liputa wana, tokolata mokolo wana. Liputa etekami na 3000 francs. Marinière oyo bakomi, bati elongi ya Mfumu Matsoua, na makoma ya centenaire. Na makoma ya centenaire, etekami na 3500 francs. Tolata yango, tokoma ebele. Tozokumbisa oyo ya bapaya, oyo toyebi même pas esika babotama, mokolo nini babotama, to makambo nini basala mpo na biso. Mais kasi oyo ya biso moko toyebi, oyo babundela mpenza lipanda ya poso moyindo. Ni wana toyoki ba bureau balobi, topesi mbela, boyaka ebele. Eza kaka likambo ya Bakongo te, eza kaka likambo ya bangunza te, eza kaka likambo ya Mfumu Malanda te, mais kasi eza likambo ya biso nyonso. Biso tozwi kaka makasi ya kotombola likambo wana, mpo na totia yango na mesa, mpo na tobimisa yango na pwasa, bato nyonso bayeba yango. Oyo bayebaki te, bayeba te. Nzoka nde Mfumu Matsoua azalaki, nzoka nde Mfumu Matsoua asalaki makambo ya ndenge wana. Baoyo mpe bamitunaka, ah, mais avenue Matsoua toyokaka, école Matsoua toyokaka, mais moto yango azalaki nani? Mpo na baya koyoka, siège ezali awa, 94 rue Alexandrie. Ni wana tosengi mpenza, ozala ngunza, ozala ngunza te, ozala chrétien, oza moyindo, ozala même bamindele mpe oyo bayebi likambo oyo, oyo bayebi te, ah, moto wana vraiment azalaki moto oyo ya nguya makasi, azalaki na bolingo ya bato na ye, to ya bato ya mokili. Mpo ye akoloba te mondele azala wana, moyindo azala wana. Tosengi toyaka, topesa makanisi, baoyo baza na makanisi, banganga mayele, bato ya bwanya, bayaka. Bato mpe oyo baza na mwa mosolo mpe bayaka, mpo likambo ezoluka mosolo. Bambuta, banengwa, batata, bamama, ni wana topesi mbela mpo na likambo oyo balobi lisusu te. Bomona te ke mpo na soki tolekisi centenaire, likambo esili te. Amicale ezali. Mpo biso mpe toyei kokuta yango. Na 1926, biso tozalaki te. Ezalaki bakoko na biso na batata na biso, bato balandaki likambo wana. Mais lelo ekomi mpe ntango na biso. Biso mpe tolingi tokomisa yango esika ekotikala na yango. Toza na makambo ebele ya kosala. Tolingi tolona, tosala bilanga, mpo na tozala mpe na mwa pata na biso, tozala mpe na mwa esika ya kobombela mwa pata na biso, mwa mosolo na biso. Soki mpenza moto oyo aza na kati ya Amicale alingi asala mombongo, mais kasi azangi pata, mwa ebombeli wana ekodefisa ye, ake kosala mosolo na ye, ayi kozongisa oyo adefaki. Ah, nga naza na makanisi oyo nalingi namatisa yango, nakomisa yango liboso. Amicale, mwa ebombeli wana ekopesa ye. Même lelo mpe tosalaka yango, baoyo toza na kati ya Amicale bayebi. Toyaka, ah, nga naza na makanisi ya malamu, topesaka, ake kosala, ayi kozongisa. Mpo ezalaki makanisi ya Mfumu Matsoua, tosalisana mpo na tomona lisusu mpasi te. Bambuta, banengwa, nakanisi ke nalobi ebele, mais kasi sango oyo tozalaki na yango mpo na lelo, na oyo etali Amicale, na oyo etali Mfumu Matsoua, ni wana, batata na bamama, bolimbisa biso. Musi Mbembe mwana Malima, mutekolo Mayamba, mutekolo Yinda. Muntu wa lusulu lwa kumira mina, mbongela kwa tia zimbala munda tsema. Eka zulu dia mbuta, beto parti na bamama beya tukuba maneke. Boko na mama wo kaka watukiri ku Mbanza Nzinzi. Ni wo tubele. Ni bu twe tula état ya mbuta vraiment. Eka kwa ta saromble. Ku meso makangama ka ta tala ko, mansaka za mama ta yoka mu meso. Torse nu kwa mbi. Twe tula moko, tremble kabele tsaka ku moko. Ta teketa, ta teketa mina. Nto siri bouger moko, mama, siri bouger moko. Torse nu kwa kena. Après ta mwana andi, zingiri lalo kwa muzona. Tata, tata, nasumba patachu. Petro, ah, tata, ese tayo ke buta kasumba, kasumba ka wa. Kani nambe kadia patachu. O kani, lala ri mu mamba, ni bweta mamba, siri mu kati dia mwa mamba ngati, mwa nsayo ka, kamina, mu sa remonter. Me ka nsamu. Yandi kabila tuko tuzaba ka ko. Lusungamene mama beko mu ba infirmier baka batukotisa ko. Taba kwa tuna, tasa kwa sambu, tia ntia ntinu. Bu tubele ana mpe tusiri sambu. Luta sungamana tata. Me ku ntia ntima bu kantele bika luzolo lwa Mampungu lwavangama. Na beno bisi Kongo, Mfumu Matsoua. Yibele mbangi ya nene mu sari, mu situ wa nge, bika luzolo lwa beno lwavangama kala beto. Ku ntia ntima kwa ntiele tisambu tia. Kuna tubele, tubele ana mpe. Ma beto lo kansi tokwenda. Twiziri, donc tata ka tata tuzaba ka ko, me mpe ndumu tio kampe ndio mona mwana tata. Tavu tupango tia manima. Mame, mame. Tuturi déjà A bâtiment ya urgence yo. Après bu kiziri. Bo bamama vraiment tulemvokeleno me ka nta tomo luzabaka kwe. Ma, eka tata, beto ni ku dibundu, ni tusambilaka na tata. Après tuta zonzaka hana, wo kaka nta luzaba ku faute kana ya meno ko. Mais me mama yandi kwa nzebi ni mama ya yine. Oh, me mama yandi tuku mona wuma. Ah, eka tata ka nsamu. Après beto tumuyuriri. Ambo ka examen, ni bu ka bata sa. Wo examen ka bekeza soko me ni lumbu ti, tuta kela ngati sa examen. Donc, moni mazu, atusi dukisaka kuna na tata. Nkokela mpe watulenda, mo bakusa tore, mu vutu kutala mbuta muntu. Buna bieni bitini, batata na bamama, ntienele. Tutondele. Non, ntienele mvo. Tutondele. Eka bu tubele mu mbongi ntete tabatika tilokela. Tuwiri mbila mama Nidel, mwana wa tata Malonga. Katusiri mbila ti tata nganga mia kusimuna tiri ka mbila bantiri kwa wuku, batêle ti tata ko ka buta bâ ko. Donc, bena nani ku l'hôpital lwa CHU. Batêle ti mbila babasiri, babele nga benda ku CHU. Beto tumweni, aka CHU mpe ko tula ko mpe, ni pata na bwabwansoni, mpasi kwa mpe. Eka, tuka ti dimitila fioti, mu tala, eta kwa ku ntete, mu ta zaka bu tusila ntangu yo. Buni mazu ma tukabasaneke na ku téléphone. Tellement, monsieur le. Tutondele. Balongo nke! Balongo ti! Bu tulomba ku ba miyimbisi, batuhana mikunga koko mia. Wakondo kanda kuta kwa Amicale, ya, ya, mendele. Balongo nke. Wakondo kanda kuta kwa Amicale, ya, ya, mendele. Wakondo kanda kuta kwa Amicale, ya, ya, mendele. Wakondo kanda kuta kwa Amicale, ya, ya, mendele. Mbongi, mbongi, mbongi bala ya Kalwande, mbongi. Mbongi, mbongi, mbongi bala ya Kalwande, mbongi. Amicale, kiwisa kintwadi. Amicale, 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 kiwisa kintwadi. Bu ni kwenda ko, bu ni kwizi kadi. Bala batama tioba ngani bameni bo, ya, mama Kongo, kela bala mama. Bu ni kwenda ko, bu ni kwizi kadi. Bala ba Kongo, kalumwangana. Bala batama tioba ngani bameni bo, ya, mama Kongo, kela bala mama. Amicale, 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 kiwisa kintwadi. mama. Ni makunku, mu bungu dia ba bisiki bia ngoma tusingase batata na bamama. Balongo ti! Tiya! Yeka batata na bamama, bambongi yena na bamfumu, buno tuheni bunzonzi ku mfumu, buno mfumu tusilelo. Banlongo tukubamane. Ngeta. Bunda balongo nke. Nkembo. Bundu ti. Tiya. Amicale. Tiya. Amicale. Tiya. Amicale. Tiya. Amicale ni kintwari, eh? Ngeta. Ngeta nzena Malanda ma Ndebeka musi Kwimba mwana Ndamba. Ntekolo ka bisi Kawunga na bisi Mbembe. Twabutuka ku tata Ndebeka ya Mwanga Nzimbu, Malanda Mungulu Muntele. Ku maba numa mawamba. E ka ntwari sete kumira mina. Ngangu za Lemba zita kwe sungamane. Bula Mananga ngunza. Dibundu dia nsi yeto kisina kia bankaka. Nia wila Matsoua mu Kongo. Mambongela kwa tia zimbara mwinda tsema. Ni Amicale yi, ni kintwari kiaku, kiti yonza manera. Batata na bamama, na bala. Ni mbote mbote zeno e. Kwambila kwambila dieno. Yenge yenge kieno e. Leta tuyangalele na tufiaukidi. Utelo ti bwabu. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbiri mbiri makanda mbio. Afra yi. Wuba wuna. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Bana bafwa. Sunga mwana nkombo. Wamona bantu. Ngayo, ngayo. Piki kayeko. Bena Kongo. Mu nzila Kongo ntemo. Mika mia mbwa. Tulukula kimosi, milamana kimosi. Ingeta, ni buna tuna bantu. Bunsungu ki muntu lwa wanu. Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Bunungu. Ni lemba. Matuzonza. Ni ma butieleka. Butieleka ni muna bu. Tieleka. Ingeta. Tayangaleno batata na mama. Mu ngonda ya nkaka lumbu timosi kwa tiena tio tia lumingu lwa mansukina ma ngonda. Lumingu tuya, tutatu tulanda bo, ka tuya, tuzonzelaka, kintwari ki batêle ti Amicale. Tayirika mfumu weto, Matsoua, yika batikiri bunzonzi ku Kongo, wele fokolola masinda kuna Mputu, Paris, France, premier arrondissement. Ni kuna kafokolola masinda, kavuka se bandombi babandakana kuna muna ntangu muna. Bamindele bakaka mpe basingasa wo. Kwaku mpe batambuli bo, bato tata Camille Matima. Babundiri tulu, kuna bukonzo bwa Lami. Batata Pierre Kinzonzi, Pierre Nganga, Pierre Mbemba. Batata Mitolo, batata Mpompa Bizi Zanzala koko. Batata Wamba Victor, balenzi koko, balanzi batata Fila, bo batata Malonga, be kata kwe pepele haha, ni beto iba. Batata Lokola Meso mpe babele kwaku, babingi na bingi. Bula Mananga mpe batambula, batata Kodia Maurice, batata Mabundu Jean, batata Kinata, na tusompela, na tulumbu sompela, na tusisa. Bo kwa bankama kulu, bayenda ku kimpila. Mu nkumbu ya Amicale bayikotela bungu bundu na mabundu matuka ndambu na ndambu. Wuri bavukasa babansoni ni Amicale. Lumbu tini bu tukala yo kwa. Wuso bakamba mu lumputu histoire ko na wasoba yo ko. Nge kwa kutakala, ka musamu buna bu wena ni, buna wena ni. Nge lembana wako mpe, lembana, sarila, sarila. Kuzemba mpe ho ko. Tunana kwa mpe ta, tunanana. Iza longoka, tala kani sala. Kela kama, gambu. Bu bakula mbo wizi malembe malembe, bwana waka mpe baku, bwana. Ambongi, bantu babansoni, bwana baba, bwana, ka bakalaka muntu ambongi. Ka bu tuka ta ko ti bantu batakalaka mbongi. A bantu. Ata ni mu ka tuba bantu e. Yanti ka tubandi bifwani bia bantu vo nkumbu za bantu, ka ta beno nguria bantu bena ndunzi kilunzi, nitu. Samu wa kimpeve, ka basilaka wo polémique ko batâka mu lumputu, samu wa kimpeve wisana. Bungu kangamana diambu dia mpeve ka zebi muntu ko. Ka buna bu tabakula nge tâ ti me bu mbakuri ye bu ntiri. Ka ku bantu mpe 10 ku ntialu, kaya. E bo ka tâ ti mbakuri mena kansi ko ni materi ta kwe windi. Ni bibula bia mankondi ta kwe tambi. Yanti, muntu na muntu na tumbu tiandi. Muntu na muntu na timbangi tiandi. Bantu beto bansoni bantu, ka babansoni ka bena mpe bantu ko. Mu mpila mpila twele beri. Nsaka mpe bitini bitini mpe ziko beri. Beko bena bumpamburi batuntumuka bamoneka ti bawu ni bawu. Kaka bakaka bazi bawu moneka ko. Ti bazebi kwe se ni bunsungu. Banzaba, balembo kumuzaba, mpasi bunsungu kasa, bakani bobwe. Bu lumputu na batêla keti, être et non paraître. Yesa lumputu ngatela tomo kwe zabi. Buna bakaka ni bobe. Ka taseno mayela. Taseno mayela. E nkabe, nkabe, wufwiri mu yala ngako. Ha. Me mingi mineto. Ka ntula tusiri. Ka tuyaka bunzonzi ko, eh? Ngeta. Ka tudila bantu makela ko. Mu lusansu lwa beto, lweneto, kuna wadila muntu makela ko. Bungu makela, mulongo. Bisimu, mulongo. Bisimu bu ta timbangi têla tio ku nsekeni za mutima. Bu ta ta timbangi tia yendela mankulu mansoni, kuta ni kala ku muna boso wa tâ ti mu ntiri kosi, ku ntukiri, ku ntiri mbunzu, ku nta kwenda. Ka ku ntiri mbunzu ku ta kwenda, kutulukala ku ntukiri, bieka bisimu. Bu kala kala mbala mosi, bu tambula tambula mbala mosi. Kola wapamuka, ka mbila wazabila bo ko. Tolo kalomba milemvo. A kani ka mbila wazabila bo ko, ntanti ko, kani landa kwani lande. Walomba nlemvo, wayambululu. Mu lumputu watêle ti une faute avouée est à moitié pardonnée. Bu lo belaka pardonner à 100%, bungu wuti yila mende ku vutu kurula ko. Ka ba kulemvukila kaka wo kwa mpe, wenena. Bungu balemvukilaka ka bazimbakanaka ko. Nga bu kwizi kunzenga kaka nsiri na tiwa. Mputa ni bu yiwasa, kwa muni zimbakana ti nga musa tiwa ti. Katu, ka mbutu kwa mwene kwa mpe mbutu kwe, diati kwa mpe buna bwa nkama ko. Ka tiwa tio kati, katuka ko. Babula kwa tubabula, miangala miena nkesi, za wuzu nga twe tata munu kwe dia. Tuwisane, ka tala kunzirikila diambu ko. Munu kubanzila mubi, na munu kubanzila mubi me nzeka kwa mubi. Buna taseno ngolo, mu lembo kwe mona sene bubi. Ka tuna ni disasane makela, luzingu tapali kwa lwena. Babatikila muntu, nasukila muntu, mpasi kwa zena. Banza luzingu lwa nge beni ku zebi alo ko. Ni lwa ngwala kwa kwe zaba. Kani mulemvo eno. Mina mi tulenda mu tintwari mu yirika tuyirikiri. Mi tulembo lenda miakaka, tinda yirika kwa mene tari dia meso, bitini bia kantani bia bakula ko. Ka nge kuta bia bakula ko, dikambakana kwa ta kambakana. Dituna kwa bita tuna, ka kuta bia bakula ko. Bayaka bunzonzi, batuka ku musampa. Buna, bunsimi, ni tima ti yokele. Bunsimi ni reconnaissance, hein? Tazebi ni sikama taba beto beni. Tasikameno. E ka matondo, ka matari ako tukwe wenda sena mbo ti tubakila. Munyenga ntubasana wa honda, meso, ka tuko na shula, noko mbo ti tubakila kwa. Ka taseno ngolo, mu zangula lusansu lweto. Nsamu timukina bankaka nkaka zeto batata na bamama. Beto tubongele mu mbandu, tanatina mu mbandu ya beto, eh? Tata Matsoua wayirika association Amicale. Batêle ti liberté, égalité, droits de l'homme, ni slogan yiri nawu. Ngeta. Ka beto lumbu ti ka tuta ta slogan yo ko. Beto ka bu tuka têle nkunga lutenge. Kiwisa kintwari. Kiwisa? Kintwari. Nzangululu lusansu lweto kiwisa kintwari. Lusansu lweto, civilisation yeto yatemuka mu mbandu ya wuyi. Lweta landa? Ngeta. Beto Amicale ya lumbu ti, lusansu lweto lwendi ku ma ntwala, lubasila tumfwana na ti, ntiete lubadiata. Ka bu lwavumbaka la relance de l'Amicale. Lusansu lweto, civilisation yeto yavutu temuka. Tradition yeto, authenticité yavutu kala, beto ni bo twenena. Mina mia wa ya tata Mampungu, nsilu zo zi kasila mu beto, sa zimbakana nzila, tuta bakula zo tavutu za twarisa. Amicale ya lumbu ti ni bo yi tata. Na bo ka bata ko pote bantu, bata ko pote bina bawu kwa ba bakiri mio, belanze mpe buna bu ba zabiri. Nalo batêle ti mpila mpila tukwe bakuri. Ka me beto mi tubakuri mu lumbu tia wuti, lusansu lweto lwanangama. Bungu tala tata Matsoua, ni kuna kayenda, bu katoko tala tia ntete, bu kayenda ni lusansu lweto, notre civilisation, yiri ta ba bafoué, nsangu ye lomba mura bitini bina kwa mindele, bayiza kutuyala. Ka mundele ta kututuma, ka mutatu, mina mi kalombela yandi, mimonekene, beto tuka bandombe na bandombe ni wisana tufwetieno wisana ntia batêle ti kintwari. Beta landa? Ngeta. Tabeno mu kintwari, mu kiwisa, ngatu tazanguleno nsamu weto. Ngatu lusansu lweto lwendi ku ma ntwala, ku ntandu, ku banda, ku nsundi, ku lwekala nsi, ku lubanzila nsi, mu lunzongoloko lwalu, nord, sud, est, ouest. Bungu tutungiri mu Kongo, wo ka ba kuna Bakongo, Aba batele la République du Congo. Mubembe, Mutsangi, Mulwangu, Muyaka, Bomitaba, Ngangulu, Mboshi Mulari. Beto babansoni, lumbu ti la République du Congo tuta ma tunga. Ka buna ko? Ngeta. Histoire ya bâ kwandi buna bu kabelaka. Bawu babatikane bayele, baba batikane, bio biakari binsambi toka kwizi taka mbongi. Ku tatuka beto, ku tutukiri beto, ni binsambi mbongi toka beto babansoni. Banza kwa wizi kwerela kati dia kanda dieno mpe kotele mu kanda. Ambo kati tantu ke tikotela. Wo beno ka luna mu lusansu lwa beto ko. Ambo ni bwe. Lusansu lwa beno na wayirika lo. Bo lwayilamana. Lwa bawu na lembo lwayirika. Bo lwalembo yilamana. Buna tabeno na ndwenga, tazanguleno mbweno na ngangu, na mbandu ye tweka. Bantu na bantu ngolo bata sa bendi ku ma ntwala. Kâ beto ngolo za beto ta sa mu monasana kwa timfuna na tinsete. Mu yilakasana kwa mabanza na mavanga ma mabi, ngolo ni kuna tatomo za sila, na bakila, tiari tia tingi. Ka mita yangele ka mitima ko. Kâ beto ni bisambiri. Tuta baka ngolo za kwe zonzele bubi kwa bangwala. Ngwala nsaka lenda nge ni mo ta fwa nkabu mu kwe yende, mu kwe zonzele mu bubi. Kâ bakutêle ti na tusi nsangu za zibote ka baka ngolo ku ntangu kani. Kâ za zibi ngolo za ta baka. Na crédit mpe za ta baka. Ata mako ma bantu tole ka bisambiri. Ambe tisambiri mavanga mabi ka tina. Ka bâ wa ko? Ngeta. Kâ nge tisambiri mavanga mabi ni mo ta simbirila ngolo. Yulula ma nzela, yula ntima. Yandi nsembolo za tata ka zina ndemvokolo ko. Ntangu ni ntangu yirika kubika zo koka zi, kokaka. Bobo watiri na meno dia masangu. Kâ beto dia masangu bana mbongo, kwela kwa bwingi, buta bwa bwingi, ena sebu, ni wo tata bo natiri na meno, ni wo kwa tatiri ngolo. Kâ bakaka ni mayela bata dinga bazangula. Ni ngangu bata dinga bazangula. Beto ku buzengi na buzoba ka tasila ngolo mu kwe simbiriri. Kani, ku nsi yeto twena. Wuma ni wuma me ku Kongo duka ni duka, kani tina wuma ko. Makanda meno ka muna bandoki ko. Ka buna bena bitini na ngandulu ko. Ambo kaluka ko be. Dieka wununu. Nsamu ya bata lembana ni wununu beka tasa. Badukila kana. Mana tumanami. Buna mu bitini biabiansoni, tasimbirileno kaka. Tasimbirileno kaka. Ka tana ntangu ya kwe talasane ko, eh? Ngeta. Ka taseno bunsungu. Bunene bwa munwa, bunene bwa tingongo. Buna bu tulendela, ni bu tusila. E ka bakaka bazebi ya ko mipata ka kota mia bakila. E bu tatêle, mu Amicale, oyo amicaliste. Muna muntu 2400. Muna muntu 12 000, 12 000. Tuwo bo tuwungiri, nsinsa ni vana ni titsaka, eh? Muna muntu 12 000, 12 000 tama. Tangana mu butangu no tama na sa 12 000, 12 000. Ako kato no baka. Teka na tima kuyikila, tima. Nsangu tata me kami tako we tiari tia nguria tia tingi kwe bantu. Nya tata mwana tia nguria tinsete kwa tufunu na tinsete nguvula, nguvula. Ni tio kwa na makela kwa. Abu luba bole wa kwa lubaka. Bulu lo mana baba ya batano kwa lubaka. Ka lutura wuma ko. Ambo ka tolo ka 50. Mwa musinza mwa, zita kuyila manako. Ah, bantu. Ateke tutula ndemvweno. Tabetseno nguria bantu e. Eka, ndemvo wa wingi, ka tusulana ko bonso buna wiri sulana, bata kwe sulana. Hana na tusulana. Ka tambulila muntu bidimbu, muntu wabakana. Nkatu. Oh. Ka bayirikila muntu, muntu wabakana. Nkatu. Muntu na muntu na mpila ni katambulila bidimbu. Muntu na muntu na mpila ni mpe ya bamuyirikila. Mansweki yandi wayirika, na yandi wayirikila. Buna taseno kwa ngolo mu bakula diambu di kututari mu mbandu mwamu. Bungu bantu beka ta songela ti bena bababi, mu kubasempeleka meso bantu ngati bakubabela. Ambo ka babela beno ntia ndandu lu bake. Ntia ndandu baka nge babela mpangi'aku, na batimuni mpangi'aku. Ambe bu dilonga kuwiri ako, kawiri ako tala dia meso. Ka bu kulonga kuwiri ako nge ni bisi sita kwe sindikiri ngati ke kabotana. Ni pota ko pusi ngati ke kamona mpasi bata ti me kwa natele. Kansi ni nge siri lunkuma. Ambo ni nge suki na nge. Nge suki na nge. Ambe nge wena muntu. E toko ti tala nitu aku, e ke na kwa musuku ko. Eh? Misamu miaku miamiansoni miaku leno mu yirika mu nitu aku nge beni kwa. Ah, muntu. Ah, muntu. E ka beto nsoni nwa batenda batuma zonza. Zonza kwa te bizonza, sungula bitu bakisa réseaux sociaux. Ni pata ta pata mu réseaux sociaux, tutumuka ta tutumuka. Ka yula ntima. Bungu zonza kwa kwa mpe wa kwa. Ambo ka mavanga. E tanga tikulu. Tavanga tala ntima. Oh, ntama banza wabenze mona ntima ku tata. Ntama Mpungu tala ntima, eh. Tala mabanza tala ntima ni tata. Ntama Mpungu tala ntima, eh. Tala mavanga tala ntima ni tata. Ntama Mpungu tala ntima, eh. Muntu na muntu na mutima ni tata. Ntama Mpungu tala ntima, eh. Muntu na muntu na mutima ni tata. Ntama Mpungu tala ntima, eh. Tala mavanga tala ntima ni tata. Ntama Mpungu tala ntima, eh. Mavanga wabenge mona ntima ku tata. Ntama Mpungu tala ntima, eh. Muntu na muntu na mutima ni tata. Ntama Mpungu tala ntima, eh. Banlongo tukwamane. Mu zonzela bubi bwa bangwala. Ngolo zazingi. Ka mu fungula bifu bieto bibi mu réseaux sociaux, nkatu. Bo lufokolo lulomba, lumwangisa nzinga ni ye mu mitima mieno. Katula kibantu na mavanga batombe meno, mu batila mwela, mu zimpasi zeto. Oh, mwela ni ye. Mu matola meno. Oh, mwela ni ye. Mu bintafu bieno. Oh, mwela ni ye. Mu bikutuka bieno. Oh, mwela ni ye. Oh, mwela ni ye. Nza ya yelwe na simuna mitiku miani ye mu maya ma beno. Batata na bamama, kia kimbangi lusonga kweno. Kuna si mu Kongo, kuna lumbu tiena. Oh, mwela ni ye. Kuna lumbu tiena. Oh, mwela ni ye. Mwana ngunza bwe kusa. Oh, mwela ni ye. Mwana mbondo bwe kusa. Oh, mwela ni ye. Mu kindoki kieno. Oh, mwela ni ye. Mu bwivi bweno. Oh, mwela ni ye. Mu maya ma meno. Oh, mwela ni ye. Mu mpindu za mabongo, bo lusambila na mwana ngunza ye, lutomo lwenga ye. Mabingi mu mpeve, makondola ngolo za ngunza ye, mu salu tiandi ye, mu zimvita ze. Oh, mwela ni ye. Mu zimvita ze. Oh, mwela ni ye. Mu lumbu tiena. Oh, mwela ni ye. Mu longi bwe kusa. Oh, mwela ni ye. Oh, mwela ni ye. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Tiyokele mpasi kwe muntu. Bubote busiri mpangi'andi kata ma bavutu bwa zaba ko. Kata mpe bwa kumbisa ko. Kani bati mwa nkombo wubele mwa yasa ka yasa mwa kantika, ni bina beka kwenda nsangu, ka bubote kasa, kani ntu lumbu sumusi kazonzela bo ko. Kansi lumbu ka tuba bantu. Ka taseno ngolo tavumbukeno, eh? Beto twebu, ka tunandi banzila bantu mu bubi, eh? Wo banza bubi kabanza, kwandi tisalu tiandi mpe kata sala, bungu yandi yani dio kasola mu sarila. Nge ta sala, sala mu bote, sala kwaku mpe, yadi aku mpe wa sola. Enda tatamana nsendo aku mpe baka, baka wo. Bungu bi tukunaka, miamiansoni kaka, futa tusa mia futaka. Mia lumbu ti kwa ta tila ngolo, ka mbazi na muna mbazi ya zebi. Yandi mu nga bungu mu kakuhana mvutu. Buna batata na mama, dibu diu, futu, futu, ta futa, kumpa, kumpa. Batata na bamama. Mulemvo wa wingi, mbongi yena beto, eh? Mu bidimbu biabiansoni, mbongi yibote. Ka masika ko na mana kutizonzela mia malanda. Mwa mwingi, nzietele. Mwe bena nitu na, mbongi za bena nitu na balembolo, na nitu mwa nguria mwa mwingi nzietele. Kani kuna sebo mpamboli ko. Kani kuna tambuliri mpe bima ko, ti na bebu me nzeke bo, ka nzeba bwa sa ko. Me nzolo nsamu wo monekaka, ntarisi ya mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Basingasaka wo, ni bobo tuna. Ngana muntu wazi kungana diplôme ya mérite, ya honneur. Yandi na zaba? Nkatu. Kana mu zaba nuko kata zaba sa nako mpe. Kansi mbaka wizi kunzirikila diplôme ku ngeni yo. Biani bimbangi ko meno. Ngana nsalu za mbi na sala ni kezi kungana diplôme d'honneur yini. Muntu mene ka luzaba sa ni ka kuteriri kwa ti diplôme ni kuhana. Ambo kansa wumandili betombela. Kaba kaka tomba bata kwe bia. Tombe babaka bio. Beto tuko na bia tombaka ko bia beni, bikwizaka. Tala ni mio mita mwisa bantu mpasi, na diki, kani taseno kwa ngolo mu sa bunsungu ngati beto bonso mpe mie kututuriri. Fumalanda bu katele, Kongo tabiza vuluka. Tatambula kele kuka batata na bamama. Fumalanda bu katele, Kongo tabiza vuluka. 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 Etia. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Ebu tewulo ti ka zi polémique ako, hein? Ka tasungikeno ki salu. Bungu, mumosi lenda fukisa. Ka mumosi mpe lenda kula. Bantu ni timuka bungu ti ngandi tele musamu mulendi babansoni bele tindumuka. Ka beto tateno musamu ngati bantu bavuka, hein? Na bakumbuka, bakatuka mu zi mpasi. Ami mpasi zazingi tutama mona. Na talo mona mpasi. Komo mfumu nate ku beto bantu, ku banda. Taseno ngolo mu kintwari, tavumbukeno mvumbukulu nkulukulu, ntomono. Samu wena to ngolo beto ni kumira mina dio kwa tuta kwe nwani, na dio, dia lungila kwakwansoni, na kwe babansoni. Aka tala kumira mina dio ni bu tulenda sa. Nsangu tusiri yo mbongi, bungu tamana na tina mu lusansu lwa kingunza. Kabu, baku, muna dibundu na misamu miandi. Kaka mbongi, babansoni bizi, batambula mia mibote, basungika mia mibi. Ka buna ko? Ngeta. Beto nsangu tatambula dimbu tia mbongi, tintwari tia tabaka mu bula mananga ngunza. Kiki mokisi tia kata tambula mu mia wila ma Matsoua. Bia, mu lemba, timbangi mpe, mwa monso ni mputa mbunzu, mbangi na ntina nti. Mu Amicale mpe, mputa mbunzu mbangi, ntina nti. Kani bongila ka salu ku nima nzo ko, ti bu ndotolo ndozi bu ni vumbuka me nzeke bu. Bu ntumuka ni vuka me bu nzeka sakani, mia mu antarisa mbangi za ntoto mbangi za ma zulu. Mu butieleka mi kwe yendeleke. Bantu batambula bakala mi ba tariri. Buna bu tuzabila ni buna bu tusila. Etala batata na mama. Bungu mu ngangu oto na mayela. Ka wa mbote mu singasa wo mpasi, wa mubi kwa tubakilaka ngolo, mu kwe nwanisi na mu kwe diri makela. Ka musamu ko bungu diena, nsansa mpe mienena. Ni mu kala ha magambu, bu twena ntwarisi kumira mina tambula, tambuli, wo kala, kariri, wo sarila, sariri, wo lumbu sarila mpe, yandi kwa kutariri. Buna beto salu tieto mpe ta kwe sala mpila eto bakuriri tio. Bata songela mavanga mineti, ngati ka mpe luyalu ka tumona ti beto baba bi, ka tukambila wuma ntia bata kwe zonzele, mu bitini bina, ba kwa mpe mitariri. Bata sa bo ngati bantu babaka bunkuta, balembo kwe nungisa musamu na ntia wa toma, ba kwa mpe mitariri. Ka tala nguria bunsungu, matondo mamingi, bungu wa kunata ntinu, wa kutusa. Ambe baka mpe wuku tela. Nto wena ni kaka wayele tengama. Tala muna ntima mosi na babansoni. Ka nta banza tala mu ntima mosi na babansoni. Ngwala ku zololo. Ka kwena kusempeleka meso ma bantu ko mu kutungulila, peleko mu kusungika. Mbo ka kuzonzela kani ka ya ndeko, na kutu, kani ngwala so. Ka tala wele kuyarika kwa bantu. Kena na mu luzolo wo, lwa nge ko. Bungu die ko, kunsakaniza mu ntima'andi. Tateno mu tieleka. Disu ku nsaluka ya twa bikeno. Kalemba na mu buzoba bwandi, kalenda mpe mu ngangu zandi. Nkondi yengo. Buna ni bu tutele ti Amicale. Wo bona tina tata ma tioni bu kawayila yo. Ambe buna bu kawayila buri ntela andi, buri mayela mandi, buri ngangu zandi, buri bwani bwandi. Zandi buri kana tina yo. Eh? Na buri mpe mbandu. Beto ka tusala ku la colonisation ko. Luyalu lwa Kongo lwa lumbu ti tama wa kututêla, beto wa baneto. Na mikanda administrativement, tasila buna bu kasila yandi beni. Luyalu ta kututêle ti kuna ka luvutu kwa bâ ko. Mikanda mina ka misila salu ko mu mbandu ya wuyi. Bungu yina temps colonial yena. État français ya bâ. Bu yeka, État congolais. Donc, tala sala lusala ni mikanda mia, mona mia l'État congolais. Ntia tata ti yeka relance de l'Amicale. Ti vutu bela buna bu kasila yandi ko, bungu ka tuta nwana na mundele ko. Ka tuta zinga na mundele ko, liberté, égalité, droits de l'homme, e yilama. Mundele mu kakwiza ku l'Afrique, wisa mi kayirika. Ndombe bu kakwenda ku l'Europe, mu kakwiza. Bungu wa vutu ta mpe Brazzaville, capitale de la France libre. Égalité ka yibela ko. Liberté ka yibeni sa ti kena ya nguria, ya beni. Omu tia kuma kwe bwabu soni bwabu soni delakana kwe delakana. Banza mu nitu aku bwabu soni ka bidelakana ka. Banza makwela kambo me, bonso lombora ndieta, sukari mpasi. Miamiansoni ka mi kwena delakana ko. Na makanda. Ambo ka buna ta ko denga miamiansoni poloko poloko. Ni bo ka ba bantu ka mi manga ka ko ka, ni ngolo lukwe se ni tunga, lukwe tunga mpe ni pusa, lukwe pusi. Buna, tima ni tima tikula ka soba ti soba. Kani mwana kwa butiri wuna kwa ba kwa na mvula zozo kabutukiri. Aye ka nsita. Tima kula ti kula, e bu tikula soba ti soba. Mwana wube wubutiri. Mu moyo wuneti wo nge mama. Wudukira ko bantu, bakwa tuba kwa saba kwa sansi. Ntangu bako yandi sisa ka sakulu, sisa wele yirika mpe ziku dia yandi, yandi mpe wele buta ka buna ko. Kâ nge mwana bu butiri kwa bâ kwa mu nzo ya nge. Ayaka ta wayaka. Mwana bâ kwa ku nzevo ku titi kusungula bu nzevo ta kwe sampi. Ko kwiza mama, kuna bima ko. Ndonga me ko ye, swekele nzevo. Ana nga nge sa yi kubakiri. Ambe ka yambululuke dingi. Eh? Yandi mpe kayirika ziku dia yandi. Ambe ka bona ko nsamu vukila bantu wakangama kwa wuma ka mosi. Tayinduleno. Ambe mpasi bunsungu, twese. Busa busa bwasuka, magambu mazibama, mpumpu ti kasungama. Mbandu ntemo tuka, Kongo dia lulendo, mbandu ntemo. Miakaka bu waba, waba, waba ti, wonso bamusilaka nsangu. Yeka ti fanatisme. Eka wutata ti fanatisme, yandi ka metere. Yandi tala bubote kamweni. Nge, bubote wani sima kwa basima. Ngatu. Me bu nta dia lala nani sukari sentiment, yokele ni mukunga tata, nga wuti ta sela sentiment. Ni nge kwa dia lala. Wuti nge kwa bakiri lala. Oh, mpika kwandi. Nge tala kuta balenda kwenda kwa kwandi. Pele nge penda sumba lala na kubuwe. Kumi. Pele kwiza lomba na kugana nge ati kwa na sentiment za mene. Ka bu mpe kutani. Kani batata na mama tabeno bantu ba mbongi. Eta. Tatungeno nguria tunga. Kaka lubandu luzololo lwa bamvuri kubu, ku biloria. Bungu biloria bakiri. Naka, mpaka kafutu mutinga. Muna muntu kabâ kwa di bobo, bwa kena. Amicale, centenaire. Tawa mio mi tutama kwe, we, ka mu samu aku. Ka bawu, bavundu musamu, e batêle centenaire ya bantu babansoni. Muntu mbo kata timbangi mu réseaux sociaux, mu Facebook, mu TikTok, mu kantina ti YouTube. Ti meno bakunkumini telle date bimbangi bini biawu, na mukanda bakunsonekeno, bakunkumini wuni, wawu, ni bo bata kwese. Bakasa buna. Wo bakumini mu bungu dia centenaire ya Amicale, ti kata timbangi, tungulula ka lukuza kana tala presse. Kizi ku siège. Mbo ka dia biyuvu, la presse bo kabonga kasa publier kwakwansoni mine bamuyirikiri, ku kati dia organisation ya centenaire ya Amicale. Kani ka bubote ko batata na bamama. Katuka tiako me zonzele, kwa tata ti kani. Bantu bakaka beko balenda kumuka ndunzi mu bingwa bingwa. Tia batâ ti mosi lendi fukisa mu mio mi kata kwe bantu. Ka mosi mpe lendi kula mu mio mi kasonga kwe bantu. Kansi nsamu ni bo ka wubele. Me nsamu wo ko nawiri, nasoni, muntu wa ntele wo. Ka nzika kwa tiosi kwe bantu. Wo me mpe wa nawiri, wo me mpe nawiri. Wo meno, mbuta yeko ya kingunza, naketi tomo bungu dia 10 000 francs. Ngula samu ta kulutele. Muntu baka na tino mu nsibo. Mvutu wa yule kwa kaka me mpe kwa nawa. Waka me mpe kwa nawa. Weka ngula musamu ka. Me ntele, mu lusansu lwa me malongi, ma me tuka tibutunga tiani, muntu wa kula zitisa ni zitisaka wuna. Mpila ni mpila kana talamana muntu wa kula ko. Meno bu nalongoka. Muntu wa kula, mu nzeri ti mu nzeri tiani mukulu tena, meno, nguria zitisa ni mu zitisa, beno bifu biani, beno lusansu lwani, beno mu mebe. Kanda natalamana muntu wa mubi. Ka bu nzabiriso, ni kaba mfumu, ni kaba mukuluntu. Zitisa ka bamu zitisaka, ka bamutinaka ko. Wa nta mona ta yana, mu buzitu, sungika ni sungika bungu tungurula kalu, kuza. Muni tâ ti kani me kaka ntani bwa zolo ko. Me bu nta zolo bu ni bwa. Kaka nana talamana muntu wa kula ko. Na bonga mbata. Banza bu tubele kwe sa binsamu ka ntila winda muntu, tima tima mwisa mpasi ko. Buna nzena talamana muntu. Ambo 10 000 na abe, défaut ka yiza ku défaut. Ku nzila ye lomba kira ku ngana ko mboko na mugundile tima wa ti boya bela. Bungu dia 10 000 ka titula, muntu wa kula mu kingunza. Ani tala muntu kani muzolo ko mpike nzeno kwa. Wendo dinga misamu ndambu na ndambu. Ampike no kwandi e. E kaka musamu ko miamiansoni misamu. Kwe bantu twena kari na leo tukwisa mbongela bantu. Kani bu neti kwa ka bubo tiaku mu kugumu ni ndunzi za bantu. Bantu beko tazolo landa musamu wawu, kani balu ta kwe yaya se nzila. Tumbu tiena ntarisa tata Mampungu, ka bubo tiaku. Muntu kalembana mu timbangi tia yandi beni. Ka mona me yandi beni mbo kakala ma nima, ka kumina muntu ka yulo. Ka nge wele kumu wuna. Muntu wele mona mpasi. Kale mona ni buna kaka tivukila kwandi. Ka nge wele kumu yayasa wele mona mpasi. Dema loko ngeri, ka loko mu kumona. Tavilileno ma nzela, tasungameno mutima. Centenaire. Beto babansoni, muntu ni muntu, mpasi bunsungu ka nata. Tuwisane? Ka tukarira bantu ko, mia bilita ko we, babu, mia bungungu kwa mene. Luvunu. Luvunu. Ka buna, ku mampia. Musamu ngana wa vilu, vilu wa bantu babansoni, ka bata kumina bantu kwe. Ngeta. Wo zololo talamana, wo lembolo zolo mpe zakale kwandi? Ngeta. Ka zena mpe ntondo kwe? Ngeta. Tamana lembana mpe matondo mamingi, tata zebi. Tamana lenda mpe matondo mamingi, tata mpe zebi. Buna, bibi ta kwe yiriki, a milele mio kwa kwa mina. Marinière mamansoni basala, a kwa kwa ridukiri ko. Ambo mo mamansoni ta kwe futu ku luyalu, ku préfecture 150 000. Tawiri mana futa. Biabiansoni bia bidelakane mana delakana. Mikanda mio ka ta kwe yiriki, mu tapa mukanda lumu ti kwa kwa re. Nomu kwe yidu, a kwa kwa ridukiri, tele mu ti kwa kwa ridukiri. A nata kwe talamana. Na wuta talamana, tala ku ke na mbongo ke zaba, zaba. Nsa banque tayele bula. Nsa kuma tayele laba. Ah, bantu. A bisambiri. A nsa lumbu lutomo sambila. Nsa lumbu lutomo sambile. Ka yanti, meso ma nzenze meka ti menga. Ya kuna wayele. Ya Mbambi wele, bandokiseno mayela. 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 Kinkakala, wonda bula kwa kukunina kandi Mbambi. Kinkakala. Wonda bula kwa kukunina kandi Mbambi. Kinkakala. Wonda bula kwa kukunina kandi Mbambi. Ngeta. Ngeta. Nkasukulu. Tia. Tiena mulemvo tala le wuri bele ka le wa kukwe sungi kwa kisalu. Balongo, tukubamane. Ngeta. Eka tuvuturi yeko radio ku bansweki, ku bamfumu za Amicale buno ko. Kani, toko tuhana nkunga lemvo. Toko tuhana nkunga mosi. Balongo, tukubamane. Tutelamane batata na bamama. Tiya. Balongo, tukubamane. Nkembo. Tutala ni mfumu tasika mpeteni. Kata tutangi. Ena théâtre ko. Etia. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya Kalonde, mbongi. E mbongi, e mbongi. Ka busa busa ko tukwe se. Wo lembo zaba ka tima babala ka babala. Bu kazaba ndambu ka kata bia zaba ko, tazakala nlemvo. Ka walongoka, bangula kakwe bangula. Ka numbu ka mosi ka babala ko. Tuwisane? Tala kuna ku nguria ngunza ko. Bambu kuzaba ko ko, musika. Ka tala ngunza kuna bandu wabatikila tio. Na te bu zituka, bambu nguria zaba, zaba. Bubu kotele ngoma. Tala mpe ni kuna bandu sako do wena, ngoma nguria zaba, zaba. Ka me ntwari se ka nzaba sika ngoma. Ka nzaba sika bambu ko. Ka nzaba tangisa mukunga ko. Ka paparala kwa ta kwe paparala. Ambo babo lokesela babo bakwisa. Tuta wisana? Bungu tata mono zaba bato bisambi na batolombolo bisambi. Bato na bimbangi na batolombolo bimbangi, tuta ko bia zangi mu zanga. Nganga mpori. Ngo kata kwiba, ka tio musimba kwandi wo. Kani, ka lutsosani bantu, eh? Bakaka bayuka zonza ko. Mia bunsungu bazolo be dukisi. Ka lutsosani bantu, ka lututsotsa ko mpe ka tukona mpe nzila mosi na beno. Bungu wumukini ndunzi losele milele. Kamana yoka, nge mulanda mu ko mukutika tabi nti, wakanga mulele kolo. Mulele nga mona bwa ludelakane. Nge mulele nge tomo boneka muna muntu wa kumuka ndunzi. Kani me mulele kolo nkengi wo. Nge wa nge wulosokele, bana nti mbo tudelakana. Nge bakwa ku babu ko na mena sala ngona kubaka ngati na kubakisa na kusalisa. Enga sukulu. Yecha! Oh, zali bonge bia yika bisosolo. Simba yaya simba. Simba yaya simba. Oh, zali bonge za yika bisosolo. Simba yaya simba. Bonge za yika bisosolo. Simba yaya simba. Oh, lubabelo bole bokola yulana. Simba yaya simba. Lubabelo bole bokola yulana. Simba yaya simba. Oh, zali bonge za yika bisosolo. Simba yaya simba. Bonge za yika bisosolo. Simba yaya simba. Simba yaya simba. Banlongo tukwamane. Ngeta. Yo mvwene butanu kungana mwa ndambu, mpwasasa. Musika masa musamu, eh? Ngeta. Lenda bâ na ngolo zaku. Nkono nge buna ka bu kwinda wo muntu tabukiri ngamba. Mbata buna ka ta kwinda muntu tabukiri ngamba. Ngana mbo baka trophée champion du monde. Kâ nge tala zolo baka trophée champion du monde. Enda tsonekesa nkumbu ku compétition. Tala MMA, tala boxe, tala catch, tala karaté, tala kansi. Bu lwaka sa compétition ko kwindi bantu mbata ngambu, ko tabu ngambu, ngambu, ngambu. Siri nge kaka, bakuheni trophée. Buna leta ti benzeka champion ti monde. Bungu babansoni bazebi mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Kâ nge bâ mu nzo aku benzeka champion du monde. Amnu bona zo kwa ngolo. Kâ ko na champion du monde, bungu bakuzebi ako. Mpirikisi. Songa salu. Ni tina batêla ti yandi wena champion du monde. Ka bumpamburi aku. Bumpamburi bwakaka, bunsungu bwe bwakaka. Ni hana tata ti beto twa mbongi ta malongoka. Ka tuteketelandi tandi, tandi mu munwa. Wamana dukila ku kingunza, kingunza mpila yi nandi balandilaka. Luta botama. Tambuli bidimbu. Bu tabe batikile ha, ni na kwe nake, ni pusa kwe, ni sa kwa tidimbu butuka wa, butuka na bini yana batete baka kuna ba champion du monde, ko tala kwela ko compétition. Lumbu ti ko na ba mupelo ko, ku catholique, tala tukula yokela ku séminaire, ku sa kwa ti mpandu butuka, butukiri nazo, ku kuna ba mupelo. Bo bata hana lumeza ngangu zo na ko baka témoignage kwa ndi kuzi hana bungu na mu lusansu, mo, bungu biabiansoni bio mu dibundu ma kuzaba bio. Bo bakuhana paroisse ni bo sila gérer. Bitini beka kuzebi bio. Bo me bu nsiri be kuntele ti na, ni na twarisa lumeza, ta lumingu, ku armée du salut. Dama kuti ndawukiri na mana watambula. Ni baka ti mabundu ma ba ngunza. Kani tuka bunda na mpila basilaka, nzebi ako. Kansi na nata lokela tia bakuna. Kuta muna kusaka nsira walunga. Abo ni batikila bo ni sila. Ka tala tianu kwe leta, longoka ni toko kwe longoka, buna bu basilaka bawu. Bu ni tomo zaba, buna neta ti ndini nata bu tilokela. Bungu nzebi. Ntangu zakaka mivwati mia swasana melebe, mabundu meko ko ndombi ka yikotaka mu dibundu dia bawu. Tufuta ba ndombi ka yikotaka. Bo nge ndombi lwata wele kota muna, koko yaya nako. Nge wena ku mia bela buna buzololo, nge. Kani. Luzolo ki wisa ki ntwari, bunsungu ki muntu, wawanu. Mia nge kudinga nwa nata mio, ha kati dia bantu wakwika mio bantu kati baka. Ni nata mia nge songa songa bantu bawisana bamweni mia mibote. Ni hana basa règlement intérieur. Bazingula, bazingula, adopter, basaka, yo ninga mia mibote ni mitusala ni mitieno. Lutambuli mio. Mboko lumini mana mekanga mu tintwari. Nge nge mu mosi wele vula mitieno mio. Sans partie bako mu règlement intérieur basaka sanction. Wo kwa yasa mutieno sanction ebu yi bela bungu na takanga mi ngana ba. Wanti ta butu kwe vula. Assemblée générale yivutu baka ko ngati ku mata yi mitieno mi takanga ngati ka mitama bako. Luvutu lusa assemblée générale ta vutu ni sungamana mitieno mimi, bungu ta tala ka mura ka tata mo bako. Luvutu lu me vula mu kintwari, lusungukili mu tintwari. Ka nge ka ko na wavula mitieno mi kengi bantu babingi ko, wakapirikisi. Disu ku ntalu kaya. Me ta landa. Bungu maka muntu kabakiri mu yasu katu zaba ka ko. Bungu ka na ti, na sa kwa ebu. Me bu nzololo. Me bu ka nzola bo ko. Ambo ka me nswa tambula kaka. Nge beni watambula salu tiani yaya, mu ntima ku nsonga luzolo lwakwe yaya. Tuwisane? Ngeta. Bakaka balomona ni tulongoka bata kwizi longoka. Nsungula mu mpeve seno mayela. Seno mayela nata seno mayela. Mpeve zazansoni ka zina mu luzabu ko. Yo ta banza mpeve ta kuzonzela ka tu yasa yi ta ku yasa. Ami me mingi mweni. Ka muntu ta me kumbukila me beni bata mia tela. Lulendo lo ka bana ku sebu, sebu, sebu na sungamana. Mpungu tole mu ngana mikayulu te bena sebu, yimbakina. Ni ntunguriri mpeve. Ka nkumbu mosi ko. Tio ni leba ta kwizi ku leba. A ndoki bakila muntu. A kutele tifula. Nge mpe ntama sa yobela ku nzari ya. Nde ta yobela ku nzari ko. O, mamba ma ku nzari mambote. Wu mwene wanga ku nzari kwenda pele. Enda ku nzari. Pamuka gani. Ku nzari ni kwenda. Kansi ni kuna ka kukungiri wendi. Wafwila wayambuka. Mpeve yizonzele mu nge. Yikutumini wendi wayobela ku nzari. Ngati wafwila ka kubakila kuna. Bungu na kuba muntu ku kakula ko. Mpeve yikutwarisi, bungu kwenda ku kaku, ka bata lenda mu kwizi ku bonga, bakudukisi mu tikaku, ku tikaku, mu mpeve yo. Mu bwanaka muntu wena ti, ta musa enlever, ta mumwisa mpasi. Ka bu tumbakila. Nge we copie nani, nge wulubaka bu bote, enda mutambila wamudukisa. Enda musa proposer copie yi. Nge bu ta wo copie kuna kata duka baku baki. Ni bo tubwanaka, mpeve mbi zaka ni bo zisaka, bisi kuleba. Ngati wagombela watimuka. Kani, tadimbakeno, tabeno mayela. Tisambila ka tikona yende mwendo buna ko, ka tikona mpe sebu sabu, sako. Muntu wanimbuka kwandi wena. Bakala dio mbongo zazingi za mpata mingi nandi. Yandi zolo ke nimbiki bantu. Ambe kakwiza mpata kakuzonzela. Ambe nsayi kakusongela. Mafuta kakubwisila. Ntangu ne bifwana zengomane. Baluri. Ah, ya, ya, ah, mama. Ntangu zakaka meme ta mona bo kata kwiza tata tele ti tata roro. Wunta tala, tamuza yikiri nsangu bunta nkumuzena. Je tourne. Je tourne. Je tourne. Mama. Buna kata kukanga, mama ni yadu, ni yadu. Ni kaba tata, ni kaba mama. Ambe muntu ngati nani. Ni yandi, kavuta dimba. Ni yandi, bungu kami ya wuyo ni yoni. Kansi yandi, ndiku kwa. Basiri titoko ku kati. Bamama mpe beko bebo. Bu kata tala tata na nga meno nkiti tani nguria ba. Akanga bu kwe mone mpasi. Mu bala be bu kwe na ku nsi bakuhana. Mayiza me santa de. Santa de me nge bwa voka kwe na ti kwaku. Tika. Ya me nsoni kuna voka kwe, compte za meno meno kwa na kwaku. Mbongo za ba locataire kwe neke nge ndi kasa matu, compte, katu mone tiki pomba simba kwa. Ai. Ngeta. Mo tini mo kwa mama yoko ya 22 ans, ku Afrique du Sud. Wake wayikiri tibunda, 22 ans ka tibunda. Ni mipata mia mingi meta kwe landi. 22 ans. Ya. Ndambu ba Tembi Ntambo. Waka tibunda. Beno lenda réseaux sociaux tala tieno. C'est une vraiment leçon. Tieno lenda quoi. Atono. Mboko me malanda mutata ti, ah, mama tuko ti mito, ah, yandi jaloux ya meyina. Kaza wala babe, mbakiri muntu wanu, ne, sa, tamu nzilu kwa sambiri, tata nkabiri. Kawa kona kwa botolo kuna, oh, tata. Wo kwa mona wuntsola mutomo kuntela. Oh. Anga tomo kuntela. Abona ke tomo kuntela. Nge mwene Saturday. Katu mwene tiki mpe basiri mu nkata. Eish. Ija. Ka wamana ba mu nguria mpeve. Bu ta ti yo nzila kena ya landa ko. Bio biaku bia nge, yenda yiriki. Mebe fwana ntangu muni baka bikwa. A lumbu ti bakwa tole hana nsangu za mpila yo. Mu lumbu ti bakwa, yimba ya ta masabu. Mazono mpe kwa diri yako. Ay, ay, ay. Ka taseno ngolo? Ngeta. Tabakula ngolo lusambulu. Tabakula ngolo lusambulu. Tabeno ngolo bisambi. Bakaka nzila ka bakwe sarisiki, ha? Bakuyirika musamu ko bena. Bakaka bu kata kwe sibu, sola kwanga, ha? Mbala mosi puni muntu kata kwe yendele. Bina tabakula mikayulu mieto, tabakula bidimbu bieto, ni bo tunangamana, vula vula makela, bimbanzila ku bangwala, nzonza zo bi ku bangwala, bu ba na mpeve sa mayela. Bu ba na mpeve sa mayela, ndoko ta, nge beni ta kutita, ndoko, nge beni ta kutiloka. Bu ba na bidimbu bia Mpungu makela mu nge, matola mu nge, miamiansoni mu nge, ngwileno, lemvweno, ngwileno, kumina mina ntwarisi kakokele kata sa ti, yaka ko, di kutambula lula mu tambula, lumbu ti la DGSP bu duka ku sa tima ko, ku Kongo. Ku sa tima ko, nge kwa tosa. Diki wakala. Ni bo twekena na temuki mpeve. Taseno mayela. Yaya mayelele. Wena ngangu kasi. Yaya mayelele. Wena ngangu kasi. Yaya mabengele. Wena ngangu kasi. Bantu beko, wakulwa kutukulonga, ni talaka ku, ni talaka. Tinsamu ni lutela. Ngwanga za meno ni mutele nkumbu réseaux sociaux mbuka kwa mpina. Na bala bakasisa na kanda. Ngwanga za meno muntu wa munene wuri taba mama. Ti wa titre wabâ mu nza momo. Mu Kongo momo. Wa nguria titre. Sénateur yabâ. Mayela mpe mingi wabâ nani kulu Kongo. Baya mpe ta kazaba mu tiona. Kuna nzo ani kiri tiona baya. Mwana, ni wo ta zanzala. Bana bakuna bonso bwabu, bazengele tiazi. Tia yoya! Ngezi mpe za tomo bwaka. Ku Pointe-Noire. Tiazi ni tio. Mwana bu katala bu kasungamane. Me yo ballon ya nene ye. Me kena burure tio. Mama noke bata kwe mokena bakaka, tata kwe ni baya kata tio. Bu katala, mama siri mwene ti, mwana wu, bale kumona kabula. Bu kapusa, yanga mwene, ah, kele. Wele zunga nani tima kamuta, ba, vutulu kala, mama ni kiri yanga mwana. Ka mama mpe kata sa ko ti kabonga, tiazi tio, ke katula mu nzo. Kata mpe wasa ko. Tata bu kalanda, bu kalanda, katala, abe ka mwana ta zulu. Nge bu ta kusima kuta kwa. Tata mpe zonzele. Wele wulu sakane kuneke diri peta. Vutulu kala. Ne mvuna katutuka kwa. Takama. Ngwanga za beto, bu kazonza bonso, batata mpe babote bela. Beta. Eh? Muri bundura beta. Muri bundura batata. Bampe ka mpe babote. Utaka mutu musima. Ni kata muntu kanu vutuku mu sima. Mwana bu kazunga, kazunga. Ni kayi. Cristiano Ronaldo. Tuku na ballon. Ama! Mu kiasi kia ngazi. Eka. Hey! Mwa minute kwa mukulu. Kwi. Bo mweni. Abele ya tata ntima mbote twa mbiwula na. Tata ngana ntima, mwana kwa buta ni bene. Abe. Fu mwana mvula kwa. Abuna ka 7 banani. Aïe. C'est bien. 7. Mwana nkulu. Mwana moko buta sakana tiati. Nkatu. Ambe bu kamona tika mpe, ko kulaka yokela. Ngeni meso maka ta meso kamona ni mpe kani mona. Les conséquences. Te bu kakatuka ntoto ti nsisina ka yimu manisa. Te lumbu ti koko kena, nsamu na ka wizi makana. Baka wa kwa ti tiasa nga ti wiri pa, baka pamuka. Tiasa nga ti ka wina matangi. Nsende ni za mu kota. Nsende la balu ku kotele. Tiasa beno mwana tia miangala kalombo mona. Tata wakanga mutima, ngati kazaba. Ntita yina, ya yina mankulu. Nzumu, nzumu, tani mwana ntita mpila kena tsa mu kota. Ntita ya lapa. Tete nitu zeko kasa kasa wa. Zeko ndaza kwe kote ko. Mu kwe se mfwanzi. Buna ni muzolo teti, bantu beko. Bu ta mu yirika mazibanga, nge bu ta banzaka mpe tizoba tiaku, sena sakana ta kumu sakanana. Kansi nge beni ta kuti sakanana. Ntangu na bu yifwana, Kongo na Kongo na. Ka yanda ko mpe ku sa tima. Nge beni, na nge beni. A mwana wuna na wakana mvutu. Ambe tiazi kwa. Tikiri mwana ka tia tibote ti, kansi kazaba ko ti kumanya mbe sani banani. Wa mbote wena tala ti mulongo katola ngazi zina, sururi, mwamba ngazi. Kana wa mbote. Kani nge kwa bata sokola ngazi zina pesa mayela. Tala kani nge pe dila, dila. Nyenze ta zolo mona musumpala ngazi. Buna batata na bamama kimpeve mpe ni bo tienena. Nsungula bantu bele ti mora ni zonza mora ka zonza ko, seno mayela. Aka sikila ka lu, zebi awu. Ni ta landa. Bantu ka tuvukana ka tayizi vukana, muna muntu na mpila ndi kayila mana. Attention, kani bo tusaka ti tuta kanga muntu, ka bazoba dia meno. Nenta na kala bisalu bio. Ambo kuna kwa yirikila tata Mampungu kuzebi ako. Ngati mu mutula ni ngo kasa mu kati buna kataka mu kanga ngo yidukiri. Nge ni bo kasa. Ngati kuna kwa bansala nzawu batula mu kati diandi, mu bungu dia kela luzingu lwandi na salu ti bata mu tambikila luse lwa ntoto. Ka dinga muntu mu sa protection ko. Tata wasutula biabiansoni. Buna nganga kuzela ngoyi, ngoyi na peleko nzawu yina yidukiri. Tiari mona bisalu bia kabe ko salu tia muntu kasari ti mu kari, wombele. Bakaka système ya autodéfense nawu. Bakaka système ya retour à l'envoyeur nawu. Me ta landa. Tiangu bo tuta tuntumuka mu bisalu, taseno mayela. Baba nsindika bena bantu kwa ntoto. Salu ta mu sarila nta nimbuka, nimbuka. Ha nimbuka, nimbuka nge be. Bo nzila mutole kune. Na nge wele mutole, na nge ta sala salu, nta nzila mosi. Taseno mayela. Taseno mayela. Nsunga mbo bampila yo. Kwizi kusa proposer mipata miamingi ngati katomo kubaka. Kanta timuka, timuka. Kateketela ni tandi ka tandi. Katuteketela ni tandi ka tandi mu. Buna mingi tuzonzele ha, ndemvo yino mbandu ya zonza yeka, eh? Bungu ntama nda batugumuna, ndunzi, mu ndunzi zeto batusiri, luzabu, lulembolo, mu lusansu lweto, lumbu kututulisa kani wuma. Lo batusiri, tusiri lwa kiminu, te lumbu tini mpasi kwa tuta kwe mone, ka tuta kwiza ko beto, bobe, bobe, buta ko tuluko na mpe kani, ti. Me kani tela ko kwiza mbonga la kota zimbira mule tsema doka na mpandu, luke, kani, kani sa bata ko. Ka bu mona mpandu matondo mamingi. Mina biloko kukwamisiki, tala miwangiri, matondo, mika miwangiri ako mpe. Ayeka, beto bu tusa, kani. Ka toko yula mu ntima aku, tala ka bu taba ko. Toko yula ntima, ngati nge beni ko tikangi ki nzila, nge beni ko timusi ki mpasi. Ntangu zakaka kondo kwa zaba. Mia mia mbote bata kutela ko ta ku mia sarila ko. Ka mina milombo banda nuko nge ni mina ta sila ti minu, anele tula. Bagarori kukwela, nkento wowo, wuta zolo kwela, yandi ka yandi wa kuta ku miami kuna ni yandi sili mu yambirika. Kansi, bweso ba nge ni hana buketi bela. Yandi wakasiri saka nsa bima bio nge mwene tiri kuna, yaya ni. Kwenda, kwenda, kwe lola, kwenda kutukala, kwa meni manzila ya zimbakana, ya butana. Ni tse. He. He, yandi wa kunkisila nkento. Yana kukisila bakala. Ni mu ka kwe zonzi zonza bo. Na me ka na kutuma ko kukisila. Anga ni vivurila kwa vivurila. Nge wuri muna kwa ntsika kungana. Ka wuri zubuka. O kani, bena mu mwina mpasi. Ku maternité. Batata na mama, tukubamane. Ngeta. Enka sukulu. Ngeta. Matondo. Balongo tukubamane. Ngeta. Balongo ti. Tiya. Balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Eka batata na bamama. Ngati kwe tata to mama wena tiyuvu. Tiyuvu question. Mo mamansoni matumokenene ya wuwa. Kani na kuyimini. Yini ntangu, e tufweti wa songa, buna batata na mama ntiole. Bon, keri. Beto na ba Amicale, centenaire yini yawu. Lumbu ti ngonda ya mai wiri, juin kwa yi, bisi. Beto tweka ba Amicale, nsa ti matukasa. Bena beka hana versement za ba. Bena beka sumba milele na marignette. Nangu bantu ka luta tuma basumba, beno beno ka luta sumba. Lumbu ti tê tia lumingu. Bula ngana liste ya bamama bata teka milele mama. Ka bakwa beka sumba, sa nkumbu basumbiri milele na marignette. Kela ta kela, ntangu bifwanda kwa hana kuma terre, terre, kuma ni sika ko. Yini ntangu ta hana ku bateyere besari. Mena geni déjà. Mena geni. Wanga wiri, buna. Tata timukisi wa, yandi wamanisi wa safuri. Me mpe ntangu ni safuri. Beto tayirikiri kweto. Bayirikiri. Beno matu na marinière. Mala bakiri mpe. Avant zala geni. Mu tanu bulu manisa. Me tanu miengo ni yula mi. Tanu miengo mu ni yula. Wo lumbu bana beto tanu miengo tiketa mvu. Bungu, milele mia fête nkumbu ti batêle yana mia zizi. Ka yi puta une semaine ka yi baka, ya nsamu lufwa. Ka mulele bo bawuka. Basiri mpe na fantaisie. Wantanu mpe ka une semaine kwa nsamu buyiri. Milele bo bawuka. Ka yiyi ngonda ka mpe ka zikwa kwa zizika. Ka bawukiri tiko. Ta beno bantu. Balongo tukubamane. Ngeta. Eka batata na bamama, tia wuti tiena lumbu tia ngana tia Amicale, tuzonzela miamiansoni. Eka bu twenti ko, bu tusa sambu, nkunga, tutoko hana nkunga, bu tusa sambu, bu tudieno mvutu, beto babansoni. Buna ko ngati kwe tata to mama mpe wena diambu dia kavutu yika wa batata mama ntiende. Balongo tukubamane. Ngeta. A beto tufula ni buta. Ni anniversaire kata kwe se fêter mu ngonda mwamu. Anniversaire tio kayisiri ko. Mama Malanda. Ah, nzanu mba butuka. Le 30 mai kabutuka, ne simbaka ne petit hombre. Kani kana simbaka na. Musile ne tiandi momu yandi ko, tiaka sana tiketa. Makesa. Mazono yandi kabutuka, le 30 mai. Wuli mutanga tia Amicale, wuli sila matanga, e kandi boso baba. Nga twabaka lusakumunu pele mfumu tu. Eka zuri eko bansweki bazimbakaneke nsangu. Ni zina tukabahana na mpena ngati bahana nsangu zazo buno bansweki. Nsangu. Dibuna malongo nke. Dibuna malongo nke. Nkembo. Atutomo sio lemvo. Titini tie koko tia tuzonzele ka, katumana tia sika masaka ko. Bubu tazonza, batata malonga ni ku lupitalu kenina. Ni mpata mitama tombana. Ninga mbuta beto mitieno mineto, mu koza saka nsobunu. Kamu atuna, mu tata tabitwa, tatilama. Hospitalisation, peleko cas ya maladie grave, 2500 tuhanaka. Buna semaine yina eto. Beto bansoni ba membre. Tabita, c'est nous cotiser 2500, 2500 par membre. Mu bungu ti tabita kulu, yana mpata kuna mpata mitama tombana. na radio zita tombana kuna, na ordonnance ze kuna za ntalu mpe zena. Buna taseno manzangu, semaine yi kwa yineta. Bu tomo tala hôpital ti ku ba mercredi. Tabi tata kusonga zu kuna. Wena mbe bena ku CHU. Ka mpata ntama tombana. Buna bubu tweka bo baneti, mulemvo tata na mama. Tasongana, bo baneti bitini bia ntinsani. Tasele, taso singasa. Mboko, 2500 zozo, au plus tard, ba mercredi, taseno ngolo. Taseno ngolo, tatikana plus tard mercredi. Kola ni lumingu. Kola ni dimanche. Eh, tata. Lumbu ti ni kela bata kela mpata ka menga nga basile vakia ku sa, si vutu kela tia lumingu. Oui, buna au plus tard mercredi, taseno ngolo, takulungana ni mipata miomio. Buna nsangu za batata masioni. Tutondele. Saka lungu, lungu nani. Zita defweno, ngwala tuta nwanina. Yo ni mbangi siri neto mu Amicale. Mu 12 ans kakota mu Amicale. Bu kani 84, 85 ans yeka nandi. Yikonde mpila ya wuyo. Taseno mwa ti dimbu kana dernière minute, ame siri kututindisa. Ka buna tamana tala kwa buna beto ka nguria bwima ko bati butunga buna tu flambeau bati. Tayoka moko kutia. Bière za ka tuka sumbika, na nsibi za ka tuka sumbiki, 5000, 10 000. Ka buna wumu na mpangi aku ngati nge pe sendo bakila ko, ngati nge pe turula ku, turula, bangwala mpe bana nzaki buna bu ka tuyirikando. Kani, lemvweni. Tayirikeno. Pardon. Balongo tukubamane. Ngeta. Bika bitini tubele, bitini tuka, buno batata na bamama tutelamene. Kalubwana nde, kalubwana nde. Kalubwana nde, kalubwana nde. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Mutokolo ya mbote, mutokolo ya mbote, mama Malanda. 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 Kemesa, bantu ba ntoto beti yangalala. Ya nono, ya nselolo, lolo dia mbote, mama Malanda. Mutokolo ya mbote, mutokolo ya mbote, mama Malanda. Mutokolo ya mbote, mutokolo ya mbote, mama Malanda. Mutokolo ya mbote, mutokolo ya mbote, mama Malanda. Mutokolo ya mbote, mama Malanda. Mutokolo ya mbote, mutokolo ya mbote, mama Malanda. Mutokolo ya mbote, mutokolo ya mbote, mama. Tiya. Balongo tukubamane. Nkambo tuhana nkunga, mbo kwa manima, mbo tusabisa mbungula nkwa musunu zeneto. Madiambu ka madiambu ta kutumwisa mpasi. Buna manima ma nkunga mbo tuyekula mamo. Ngati tata katambula. Bo tukwese bo ni mbawu yi tukwe sungamane tiya twa wutu. Bunsu kudukiri nsangu. Tiya tu, mio miamiansoni, mbevo. Madiambu naku, kusungamana tiya, losa ku tiya. Mboko vutu, bonga tiya to, karisa to mu kati dia nge beni. Miamiansoni mabanza mibelaka. Tiya to twalema mu kati diaku ngati, ntantu, kalumbu kusakanana, buna, batata na mama mutili nkunga. Mfumu, e mfumu. Wa ndombolo zeto, tala beto, mitantu mi tuzungididi. Tata, oh. Ta Mampungu, ta Mampungu, eh. Wa ndombolo zeto, tala beto, mitantu mi tuzungididi. Tata, oh, tuwa. Ta Mampungu, ta Mampungu, eh. Wa ndombolo zeto, tala beto, misantu mi tuzungididi. Tata, oh, tuwa. Ngane nzetele, kondolo mvulusi, vava malu ma ku mfumu, nzinzi zifukama. Sambili beto ba. Bungu se dieto tata nkwa ngolo za zazansoni. Tata, yitele ti mpasi zazingi, malema mamingi matamba kwiza kwaku. Mbevo kakumusu. Nkambe ni dina watukokesela 14. Ka tukondwa ko mu takumuna lumbu ti 14 yena ntwari sieto. 14 mpe wena na bilwazi. Bunoko mu ntangu eyi, ni dina beto babonsoni, tutakumuna 14. 14. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, tata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, tata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, tata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Mpeve ya 14. Ka tutekelandi, ka tulandilandi, ka bwe ni be buderede. Tondele tuyangalele tata Mampungu Mpungu Tulendo, ka tutekelandi, ka tulandilandi, ka bwe be buderede. Busa busa basuka makambu maziba ma mpupu ti kasungama. Mbi na mbote ya kabana kwa makulu mansoni, mbi ya diatuka mbote ya temuka kwele vuku vutukiri vumu na tuka vutaka maluku ngeta. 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 Eka sukulu. Eta. Banlongo tukomane. Ngeta. Bo bati, batata, bamama, bata sa examen ya BACEP, BEPC, BT, BP, licence, bac, doctorat, professorat, tayokeno mu mbazi. Tala bu weti ngwala kena wo ko, yiza mu sa représenter. Mu kota mu kati, mu nkumbu ya tingandi, nzeri naka nsamu ni bo sila tu, ha? Yokeno mu kati ta lomba. Bo tuta ma lomba, ka mayela ko tulutula mu ntu, ha? Kutusambila ngati bitembo bia ntantu bayokela mu ndeko. Ntimu ka yikuzimbakana nandi mu lumbu tia examen. Mpimpa ka yibanda kati diaku. Nga ka mayela ko bakutula, ka mena ko. Mata sa examen. Tala mpangi na, tala yayele na, kena ngako, ngele nzi, kota mu kati mu bungula. Leta landa. Mbazi yivutulu kangama, ni bu sa ti mu mpeve wena. Bu kwiza karisa, bakukarisa. Ka lunyongani, ka lufwemani, talungeno mpeve ze, tasungikeno mpeve. Mbazi yikangama ni sa ti mpeve ka bwa yikubakulile. Bu kota mu kati dukisa baku dukisa. Taseno ntimu. Bungu nsamu tukwe baluliki. E bu belengele kwa tela ntelo yakaka. Totomono waturiseno nsangu balomboloka. Ni bu bâ mu mpeve, mbazi yena ya kangama. Kanga mpeve, dimba yo, wisa yo, ntangu yina yifwana mbo wahana nsangu. Mbazi yikangama ni ka kuna mpeve yivutu kota mu mbazi ya wuyi ko. Wo kota mu dukisa, bamudukisa. Tomono waseno ntimu. Mpeve yabâ na ntimu. Yabâ mpe na makutu. Bubu nta wata mwini wa mu ngengola ka makutu ma bantu ako nta kwa tele. Ka wusobani mpe ntelo. Ngeta. Mbazi yikangamane. Mpeve zabele muneke. Tala mpeve ngwaya ka we nsangu za tula, tula ka mpe zi tula. Mbazi yikangamane ka kuna mpeve vutu kota mo ko. Ka kuna mpeve vutu kota mu mbazi mo ko. Wo kumana kota kwani mu nzengolo ze nandi. Donc mbazi bu kutela ti kota mu kati, mu ta ti ndangi kaka, meka ni kuturisa ko. Mutela bo. Ngani nge tamburi, ni nge futa miamiansoni bu toko yoka bisurija, mboko ni meka katu tensekele. Mvutulu karila. Tuka lumbu ti mbazi yiyi kangamane ka kuna mpeve yi kwizi kota mo ko. Kuma bakukuma mu. Bonso bakuma mbwa ya tikuzi. Tala nsangu lunda zo, ntangu yifwana mbo wa bangula zo. Peleko, bakutambikila kimokisi, ha? Kuna mbazi, kuna nganda, kuna gana nazo, e bakwa nazo mpe zuna. Bisisi bika bivuta mpe nangu kako. Meta landa. Bakutela bonga tisi tati natina mu mpeve nge mpeve yina. Nda bonga nge beni mu mpeve mbwa kanga. Mu tisuni ka bivutu nangu kako. Nka sukulu. Eta. Balongo tukubamane. Eta. Balongo ti. Tiya. Atutelamane fioti batata na mama ndemvwe. Banza bisi tufatiki bakaka tuka mpimpa tubele. E bo luwirikila kuri turire. Kalu mwana nze, kalu mwana nze. Ku batata, ku batata, ku batata, ka batata tambula. E bo tuwelekela toro turire. Kalu mwana nze, kalu mwana nze. Tamana welekela ku mati ya kene. Kalu mwana nze, kalu mwana nze. Tamana welekela ku tikala kene. Kalu mwana nze, kalu mwana nze. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. Sambileno Kongo, sambileno Kongo, sambileno Kongo. E bo tulonga mio na beto wanga mio. Nzengolo ze ku ntwala. Tulonga mio na beto wanga mio. Nzengolo ze ku ntwala. Alongi me.